Hello, hello, hello. Good evening, good morning, good afternoon, wherever una de ɔ yu de na di pat ɔf di wɔl. Dis na social media coming to una live. Mi na Mr. Shilon. A de on board as usual with Professor Kutubu and Miss Fadima, we usually na wi chief host or hostess. She is on board, but she's having some technical difficulty. So she may join us live, or she may join us by audio or by video, as time will tell. But she is going to be part of the show, but she's not on board right now. So, that said, glad to have everybody back. Wi de tray fɔ, las wik in wi brɔdkast, wi gɛt a topic that seemed to have resonated with or make everybody come alive. And the question was, does President Julius Maada Bio deserve a second term? So that was a question we a lot of Sierra Leoneans dɛn seem to have been interested in. So we had lots and lots of calls, and we could not possibly take all di kɔl dɛn because of the time, because of time factor. So tide wi de du a part 2 of da tɔpik de. So wi jɔs fɛn ɔt if President Maada Bio deserve a second term based on in current record and aw una luk tin. So the lines are going to be open as we speak. So una kin kɔl as soon as, starting now. If yu gɛt ɛni kwɛstyɔn ɔ suggestion or comments, please feel free to call right now. And so yu nɔ gɛt fɔ wet till leta. The lines are open. The lines normally from here, toll-free line go bi 866 944 7722. 866 944 7722. If yu de kɔl frɔm di UK, yu go jɔs kɔl +44 203 239 9581. +44 203 239 9544. 9581, I'm sorry. If you're calling from Australia, you can call +61 280 064 352. 064 352. And if yu de kɔl on WhatsApp, i go bi 343 997 5821. 343 997 5828. Sɔri, 5828, nɔto 5821. Again, on the Australia side, it's +61 280 064. I don't know what's happening to me. 352. Again, +61 280 064 352. So that said, please feel free to call. You're right on board as we go. So that's the topic. So far, we can get some collateral issues dɛn that can be raised, but that will be the main topic for this evening. So, Professor, that said, as part 2 of what we were talking about, a go gɛt fɔ aks yu fɔ jɔs gi yu opening commentary as to wetin yu position is with respect to whether President Bio deserve a second term, and wetin na yu assessment and analysis, and what the president is doing right, what is he doing wrong, and what does he need to do to do some course correction, or whether he's doing fine, that will get him over the finish line. So please tell me and tell we and the audience what you feel and how you feel. Thank you. Well, thank you for being in the chair today. Hopefully, Madam Fadima will pick up also. Well, it's very simple. Wi nɔ gɛt fɔ go fa. Mr. Bio bin mek a lot of promises, wetin dɛn kɔl manifesto, yu no, if i gɛt ilɛktɛd, wetin ɛn wetin ɛn wetin ɛn wetin i du. Ɛn in egen yuz di wɔd, i se, lɛ wi jɔj am at the end of in yon term. So as a matter of fact, mi dɔn ivin stat mi yon, wetin a du, a kɔl am reality check. Wetin wi de du? Wi de luk at tin dɛn we i bin prɔmis. Wi de go bak to di manifɛsto. Dɛn wi bigin de krɔs chɛk. O, Mista Bio bin se i go tek wi frɔm earth to heaven. Wi de chɛk. Wi dɔn rich ɛvin, wi chɛk. So if wi nɔ rich de, wi se, wɛl, wi gɛt prɔblɛm de. Wan tin a kin kwikli ad to dis, there is something they call credibility problem na ya. Tu prɛsidɛnt dɛn dɔn lɔs ilɛkshɔn na dis kɔntri ya, simply bikɔs dɛn go bak ɔn dɛn kampen, yu no, prɔmis. Di wan we wi mostly gɛt afɛktɛd bay dat na Pa Bush, George Bush in papa. Wetin i tɛl di vota dɛn, i se, "Read my lips, no new taxes." I ad di taks, na in dɛn pul am. Dɛn nɔ vot fɔ am egen. Wi go to Mista Carter. Novɛmba 1979, di Ayatollah Khomeini, in yon pipul dɛn bin ol American hostages dɛn fɔ 444 dez. I nɔ ebul rɛskyu dɛn. So dɛn se, wɛl, dis man incompetent, i nɔ go ebul du di jɔb. So dɛn vot am awt. Dɛn di las wan, Mista Ford. Ɛn dɛn bin gɛt a dibet. Whilst dɛn de dibet, na fɔrin pɔlisi, Mista Ford se Poland nɔ de ɔnda di supervision, under the domination of the then Soviet Union. Dɛn se, o nɔ, dis pa ya nɔ sabi fɔrin pɔlisi. So na disasta, dɛn vot. So a bring ɔl dɛn ya fɔ sɔpɔt mi agyumɛnt. Di vota dɛn in 2023, dɛn de tek Mista Bio in manifɛsto, dɛn de tek am, dɛn dɛn bigin de krɔs chɛk. O, i bin se i go du dis. So in re-election go bi contingent upon almost meeting 50 plus, 50% plɔs wetin i prɔmis fɔ du. Dɛn lɛ mi mek wan tin vɛri klia bifo a an bak to yu. Sɛkɔn tam de na di kɔnstityushɔn, bɔt pipul gɛt fɔ ɔndastand se i nɔ ɔtomatik. Sɛkɔn tam fɔ ɛni lida ɛniwe, nɔto Salone nɔmɔ, ɛniwe, na a gift we di vota dɛn de gi yu based on yu fɔs tam pafɔmans. If dɛn si se yu rili du wɛl, ɔ yu nɔ dɔn, oke, lɛ wi gi am bak fɔ lɛ i dɔn. Na dat. So wi nid fɔ mek dis vɛri klia. Se sɛkɔn tam, yɛs, i de na di kɔnstityushɔn, bɔt na di sitizin dɛn go gɛt fɔ ditamin dat, wɛda dɛn go gi yu through the validity of the sanctity of the ballot box we dɛn go go de. So no lida nɔ go se, o yɛ, bikɔs a entitled to sɛkɔn tam, so i go lay bay. Nɔ, nɔ, dɛn kin vot yu awt. I apin na Ghana. Mr. Mahama got voted out. Mr. Goodluck Jonathan got voted out. So Mr. Bio sɛf nɔ fɔ tek tumɔs kɔmfɔt in di fakt se bikɔs di kɔnstityushɔn se tu tam, so by automaticity, i go de de. Nɔ, nɔ. I de wan contingent upon di rizɔlt dɛn we di sitizin dɛn go ditamin se. So back to you, sir. All right. Here is my take, because Americans dɛn gɛt a saying, dɛn se, politics is all local. And that said, based upon mi yon far away view ɛn mi diskɔshɔn wit pipul dɛn bak om, wetin pipul dɛn nid fɔ, I think the current Bio administration nid fɔ ɔndastand, there seem to be some kind of unrealistic expectation by the current government that they can win election by not trying to appease the ordinary voters. And let me clarify what I mean by that, so people won't prematurely take issue with me, which I don't mind, but I just want lɛ dɛn ɔndastand where I'm coming from. Mi yon ɔndastand, bifo di las ilɛkshɔn, and because a lot of times, na wi yon kɔntri, this is what makes it so dangerous. We wi na recipient type of country, wi ɔlwez de risiv. Dɛn ɔlwez de gi wi gift. So wi can't dictate so much bɔt wi yon policies. And bikɔs wi nɔ de, di intɛlɛkchual chalenj we wi sityueshɔn, wi pɔlitikal, soshal rialiti poz to wi, wi nɔ de dil wit am intellectually. There is this intellectual laziness about us not doing the necessary polls taken, research, political research, fɔ si wetin actually the country needs and how can we put our shoulders to the wheel fɔ tray fɔ accomplish am. There is no doubt wi gɛt enough educated people in the country and abroad. There is no doubt about that. Bɔt na lɛk a soccer team, baseball team, football team, basketball team. Yu kin gɛt bunch of good players dɛn. Na yu midst. Bɔt if yu nɔ pik di rayt players dɛn fɔ di tim, nɔmba wan, ɛn if yu pik di rayt players dɛn, yu nɔ put dɛn in di rayt positions, a tim we jɔs gɛt endurance, we ebul ple, bɔt dɛn nɔ gɛt di skil, kin difit una. Wetin wi de si na Sierra Leone from time to time to time, and in fact has been consistent, is we are putting too many people na di rɔng position we nɔ de kam ɔp wit ideas. Sierra Leone has always had this problem. Na di international organization gɛt fɔ tɛl wi wetin wi nid. Wi nɔ de tɛl dɛn, wi nɔ de ivin sim fɔ no wetin wi nid. So wi nɔ de tɛl dɛn wetin wi nid. And we're always willing fɔ aksɛpt ɛnitin as long as i involve mɔni under any condition. Towards the last election in 2018, it was clear what happened. Ernest Koroma, di IMF bin de gi am kɔndishɔn. Se yu sɔpoz fɔ subsidy, yu nɔ fɔ du no subsidy. Yu sɔpoz nɔ to du ɛni subsidy bikɔs i go afɛkt di kɔntri economy, i go create inflation and all of that. But Ernest Koroma or President Koroma realized that that would be bad politics, local politics. Na in mek a stat wit di phrase, "All politics is local." President Koroma rializ se dat go bi bad local politics. So ivin do dat go agens wetin di IMF de tɛl am se lɛ i nɔ du, we fiscally as well as economically, and that was what was good for the country. Dɛn se, nɔ inject any subsidy. Let the economy determine that. Bɔt President Koroma rializ se ilɛkshɔn was too close fɔ lɛ i fala da dictate de from the international organizations. So i kɔntinyu subsidy, thereby holding price down for the basic and necessary commodities like rice, like flour, like oil. Yu si, i kɔntinyu fɔ di subsidy as dɛn yus fɔ du. The opposite seemed to be true, President Bio. President Bio, i nɔ only stɔp subsidies sins i kam, i kɔntinyu am in effect. So dat dɔn drayv praysis dɔŋ, bikɔs di we yu kɔnvins di local population and the electorate is by holding down on prices, by making sure that prices nɔ de go on uncontrollably than they used to be before they kick out the other government. So now, by not subsidizing, by not introducing any subsidy into the economy, coupled with not reducing tariffs, not reducing duties on import into the country, dat mek President Bio or the SLPP government luk as if dɛn nɔ de manej di economy very well. You know? So to me, it's a matter of aw dɛn de ple am. President Bio, i nɔ go bay di international or monetary IMF dictates. No subsidy. I de stik wit dat. But the downside to that is prices are going up. Bikɔs basic tins lɛk rayz ɛn flawa, gɔvmɛnt bin de subsidize da wan, ɛn dɛn na in mek di praysis dɛn sim stebul. Bɔt naw we da subsidy nɔ ɛgzist, it's like a free fall. Ɛvribɔdi jɔs de chaj wetin dɛn want fɔ chaj. So locally, dat de afɛkt President Bio in political stature, in political outlook, bikɔs di ɔdinari pipul dɛn de mɔ concerned about dɛn bread and butter, basic tin fɔ put na di tebul. So naw, pipul dɛn de kray di blues ɔl di tɛm, se dɛn cannot afford, prices are too high, Everything is skyrocketed. So food prices particularly are too high. So dat de put di Bio gɔvmɛnt in a negative light. So it seems to me dɛn gɛt fɔ balans between local politics and the reality of local politics as against the reality of international restrictions posed by the IMF. So fɔ mi, na sɔm ɔf di prɔblɛm dɛn de we mi si se di gɔvmɛnt gɛt we they are not working out too well. Ɛn di ɔdinari pipul dɛn nɔ ɔndastand. Bikɔs pipul dɛn might jɔs se, "O, prays de go ɔp." They may not know that it was not going up under the APC government only because dɛn defy the international, or the IMF and just impose subsidies we ɛp fɔ ol rɛs prays dɔŋ, we ɛp fɔ ol ɔl di ɔda major food items dɛn dɔŋ, yu no. Bɔt Prɛsidɛnt Bio in kam in, i tray fɔ comply. In doing so, i de mek i luk bad to in yon pipul dɛn, bɔt i luk gud to di international community. So it's a matter of wetin i chuz fɔ du. So, Professor Kutuba, I don't know if you get anything to add to that, but that was what I saw based upon some of the things I don yɛri. A de in sync wit ɛvritin we yu tɔk. I mean, it's a question of who yu wan pliz. I apia se Mista Bio in yon foreign policy, financial, i wan luk lɛk Yakubu Gowon na di kɔntri, pliz di international community. But then there's a fundamental mistake on that, we eventually go hɔnt am, nɔto di international community de vot. Na, lɛk yu se, politics is local. Na da fala we gɛt fɔ go fɔ fud dɔŋ na Mo Waf, Big Waf, dɔŋ Sopit ɛn ɔda ples, na in gɛt fɔ vot fɔ yu. So yu gɛt fɔ mek sɔm ad disishɔn very quickly, sir. So thank you very much for the way how you throw light on the thing. Yeah. So yu si, these are some of the problems we if di prɛsidɛnt nɔ gɛt a gud tim we de kast am in a positive light, we de mek i ɔndastand se you cannot wait till the election year begins before yu bigin fɔ se wetin gud fɔ di pipul ɛn du wetin gud fɔ di pipul dɛn. If yu nɔ tray fɔ du da wan de early enough, pipul dɛn bigin fɔ gɛt certain beliefs, they will go the other way. A dɔn already state mi yon position a lot of times that despite what I say about the current government, I always use the word viability, meaning now, even if you don't want this current government, what do you see as a replaceable party in power? Ɛni pati we go du fɔ di pipul. Bikɔs, yu no, i nɔ mek sɛns fɔ jɔs gɛt pati fɔ chenj pawa bay wan an, dɛn yu put am na di ɔda an, bɔt neither one de pafɔm ɛni bɛtɛ. So the question becomes, what are we going to do? If wi dissatisfied wit Prɛsidɛnt Bio in yon governing style, ɔ wi nɔ tink se i dɔn du wɛl, to me, the question becomes, is that enough reasons fɔ mek i nɔ win a second term? And if i nɔ win a second term, what evidence have we seen so far fɔ mek wi fil se layf go bɛtɛ than the other party we at the moment is most likely fɔ succeed am? Bikɔs no matter aw wi du am, wi de dil wit layf. Wi de dil wit human lives naw. And so because of that, we have to be very, very calculated. It's not enough to just vɛks, se dis gɔvmɛnt nɔ de du wetin it takes. Yu no, dɛn nɔ de du dis, dɛn nɔ de du dat. Oke? Bɔt lɛ wi nɔ fɔgɛt se wi gɛt fɔ, it was just 3 or less than 3 short years we anɔda pati bin de na pawa. So wetin dɛn du, aw dɛn ɛp di pipul, aw dɛn promot the standard of living of di pipul dɛn, dɛn wetin de go ɔn. And in addition to that, wi no se there is another thing we, for the topic for today, talking about President Bio in second term, we also were going to be discussing this thing about whether the president's abolition of capital punishment. Wi lɛk fɔ no wetin pipul dɛn fil. Capital punishment, pipul dɛn we nɔ familiar with the term, means fɔ kil pipul dɛn, fɔ gɔvmɛnt fɔ kil pipul dɛn. Nɔ, we dɛn commit crime of murder, taking somebody else in life, if dɛn fɛn dɛn guilty. So President Bio bin dɔn abolish that. Is that a good thing? Good image for the country? Is that keeping up with international standards? Wetin na di advantage and disadvantages that we see by the president making some landmark law fɔ du away wit da lɔ de? So wi go lɛk fɔ gɛt feedback frɔm pipul dɛn we de lisin fɔ si wetin dɛn tink. But on the second term issue, what is more important is that we look at ɛvritin we di current gɔvmɛnt de du ɛn ɛvritin we wi tink se if dis gɔvmɛnt de na pawa, they are succeeded by the other party, which now seems to be the alternative, if pipul dɛn layf go bi bɛtɛ. Or are you people better off by giving the current government a second term and see how well they will come? So please, lɛ wi yɛri frɔm una and get in touch with us. And Miss Fadima is on board now, finally. Hey, Miss Fadima, we've been filling in for you while you're gone. So nice to see you. The audience know se they're going to hear from you. Wi tɛl dɛn se yu go de on board. It's a matter of time. You were having some technical difficulties, so welcome. You know. Thank you, sir. Yeah, bɔt a tink dɛn de tray fɔ fiks mi prɔpali bikɔs a tink a de av prɔblɛm wit di angle of the thing. All right. So, bɔt dɛn kin yɛri mi vɔys fɔs bifo dɛn si mi fes. Mi pipul dɛm, una kabo kabo kushɛ. And again, you know, a gɛt tu fayn jɛntulmɛn we na mi co-host dɛm we dɔn tek di lid tide. And, you know, wi gɛt fɔ gɛt variety. This is a team and ɛvribɔdi gɛt in rol fɔ ple. Ɛn a se to una, lɛk a kin ɔlwez se, a gi thanks to the Almighty God, the Almighty Allah, whoever, whatever yu kɔl am, God, Allah, wi tɛl am tɛnki for another day, another chance, you know. And today is the 10th of October 2021. Ɛn lɛk Mr. Shilon dɔn se, ɛn Professor Kutubu sɛf dɔn ad in yon sɛns, wi kam bak bikɔs a lot of people, you know, like the conversation ɛn dɛn nɔ bin gɛt chans fɔ put dɛn voice into the conversation. And the question was, is President Bio, if i go ebul fɔ gɛt a second term, if Sierra Leone pipul dɛn wilin fɔ gi a second term. Sɔm pipul se yɛs, sɔm pipul se no, sɔm pipul, ɛvribɔdi de tɔk in yon bikɔs i dipɛnd ɔn us lens yu de luk am frɔm. I dipɛnd ɔn wetin na yu priorities of life. I dipɛnd ɔn us pati yu de. Bikɔs sɔmtɛm pipul de na pati dɛm, bɔt ivin bad de apin, they will not say it just because na dɛn pati or just because na dɛn pipul. So, you know, the question on the ground Okay, it looks like Miss Fadima is muted again. So, Professor Kutubu, based on the comments we a mek, do you have any follow-up that you want fɔ Oh, yes, I do. add? Yes, I do. The follow-up is simply this, especially we talk about the, you know, the abolition of the death penalty. Yɛs, na tru. I nɔ only inɔf naw fɔ tek di death penalty. Naw, wetin wi wan du, wi wan aks, wetin na di ɔda mechanisms dɛm we de in ples, we should in case naw we yu no, sɔmbɔdi commit mɔda, wetin go bi deterrence na in wi de luk fɔ na ya naw. Wi go ɛkspɛkt se di gɔvmɛnt go go also, di wan dɛm naw we de on the death row, wi wan aks wetin go bi dɛn fate, wetin go bi dɛn status in light of this new law we dɛn dɔn pas. Then going further, wetin naw go gɛt fɔ apin if ɛnibɔdi commit heinous crimes dɛn de, we yu tek sɔmbɔdi in layf, wetin na di, yu no, di chans dɛn we gɔvmɛnt gɛt fɔ put in ples. So wi gɛt fɔ luk at dat ɔlso. Yu no, ivin do Mista Bio go se dis na kampen prɔmis, yɛs, na tru. Bɔt yu nɔ jɔs du am nɔmɔ fɔ pɔlitikal pɔpɔs dɛn. I gɛt fɔ gɛt, yu no, wider, yu no, implikeshɔn, wider ramifikeshɔn, ɛspɛshali we i naw gɛt fɔ bi, yu no, the law of the land. So back to you, sir. All right. If I may switch back to Miss Fadima, she was in the middle of making a presentation we i bikɔm muted. So, Miss Fadima, you can continue, ma. Okay, I'm trying to. I don't know if you can see. Can you hear me? Yes, very clearly. Oke, a nɔ de, yɛ, oke, a nɔ de si misɛf, a de tray fɔ si. Bɔt yɛ, lɛk aw wi de se, if Prɛsidɛnt Bio deserve a second term, na di kwɛstyɔn dat de. Bikɔs lɛk yu se, i big on human capital, i big on free education, i big on all those things. But the question on the ground is the economy for most of the people. Economy, economy, economy. And people are complaining. And I think wi gɛt an audio we, sɔm ɔdio de we sɔm pipul dɛn visit sɔm makit uman dɛn na Kinjimi Makit, we dɛn de tɔk on how things hard, aw dɛn de bay ɛn sɛl, ɛn sɔm pipul nɔ de ivin ebul gɛt, yu no, sɔntɛm na 1,000, ol de dɛn go go fɔ go sɛl, na 1,000 lion dɛn de gɛt prɔfit, ɔ 500 lion prɔfit. Dɛn go jɔs sɛl nɔmɔ jɔs fɔ gɛt sɔmtin we dɛn go ebul fɔ ɛkschenj fɔ savisis we dɛn nid mɔni, kash. So, I mean, when you, Mr. Shilon tɔk, de tɔk on the subsidies. Government put subsidies in place. But then di pipul dɛn, wi masta dɛn we wi de go lɛn to. This is why wi se wi gɛt fɔ tray fɔ bi indipɛndɛnt. Wi gɛt fɔ tray fɔ ebul tek kia ɔf wisɛf. Bikɔs ɛvri tɛm we wi go to dɛn pipul ya fɔ go tek mɔni, because of the bad credit we wi dɔn gɛt, dɛn de put limiteshɔn dɛn pan wi. And some of the times, wi gɔvmɛnt dɛn jɔs de ansa, "Oke, oke, oke, oke," bikɔs dɛn want di mɔni fɔ kam du. Ɛn wi si for the longest time, most of the mɔni nɔ de go to di pipul dɛn, go to di pɔlitishan dɛn pɔkit. Wi dɔn si am most of the time, di pipul dɛn nɔ de bɛnifit directly frɔm da mɔni de we wi de go tek. And so these people set the stage, aw wi fɔ yuz di mɔni, wetin wi fɔ du. And when subsidies are removed, it hurts the people, it hurts the economy of the country. I mean, you know, because the people, their wages nɔ de go ɔp, but prices keep going up. And pipul dɛn de kɔmplen se dɛn de sɔfa. The question is, what is President Bio gonna, i gɛt tɛm fɔ chenj am arawnd, i kin chenj am arawnd. Bikɔs a lisin to am the other day, Friday, i go na Mende Mosque, i go pre. We Mende Mosque bin de du a fundraising, dɛn se dɛn invayt am fɔ go, i go pre, yu no, ɛn we i ol di mayk, i tɔk on the people, all the world, ɛvritin. Na di wɔl, ɛvritin chenj, nɔto Salon nɔmɔ, de sɔfa ɛn ɔl dɛn kayn tin dɛn de. But when you look at it, yes, it is true that everywhere in the world, things are hard. But the people don't want to know. The people of Sierra Leone nɔ want fɔ no wetin de apin na di wɔl. Dɛn nid fɔ no aw dɛn go ebul, bikɔs wi tink gɔvmɛnt, gɔvmɛnt, gɔvmɛnt. Bikɔs wi nɔ gɛt prayvet sitizin dɛn we de du masiv tin, we de mek ɛmplɔymɛnt ɛn we de mek grot na di kɔntri. Ɛvritin dɔn fɔl on the lap of the government. So the people are looking to the government fɔ ɛp dɛn. Sierra Leoneans don't want to hear about international, wetin de apin all over the world. Yes, that is the reality. Yes, that's a fact. Yes, that's the truth. But with Sierra Leoneans, they want a leader who can say, "You know what? Yes, the price of the world is this and this and this. But at the same time, a de tray, a de wok," because sometimes it's just good words. Sometimes we just need somebody fɔ coax wi, fɔ mek wi fil encouraged and empowered. That is what we need fɔ yɛri frɔm wi prɛsidɛnt in mɔt. Yɛs, da say de, wi de gɛt difikɔlt pan am. Yɛs, i de put ɔn tin dɛn we i se i dɔn du. Bɔt dis say ya so, it is not only fɔ tɛl wi se the people of the world are hurting. So Sierra Leone is not an exception. So what you do as a leader, yu tray fɔ fɛn solution we go ɛp. Ɛn i se di rizin, because he said on Sunday and Friday, the reason, these are the reasons why i kip going usay i de go. But then you look at it like se, oke, yu de go usay yu de go, ɔmɔs yu dɔn gɛt ɛn wetin yu dɔn gɛt. Bikɔs wi si a video we wan ɔf wi brɔda dɛn, Mr. Emmanuel Ali, put out there. I de sho a brij we Prɛsidɛnt Bio bil in dis in tɛm. Ɛn dɛn, dɛn dez ya, a yɛri fɔma Prɛsidɛnt Ernest Bai Koroma de se Prɛsidɛnt Bio de tek krɛdit fɔ in wok we i du. I se i bin de tɔk on di ilɛkshɔn, i de tɔk to in pipul dɛn. I se pipul dɛn de tek krɛdit fɔ wetin i bin dɔn ɔlrɛdi le. So the bridge is coming under President Bio because government is continuity. Bɔt fɔma Prɛsidɛnt Ernest Bai Koroma naw, i de klem se na ɔnda am dɛn gɛt, Prɛsidɛnt Bio in yon administreshɔn, na in ɔl da wok de bin dɔn le. But it does not matter ɔl udat du wetin du, bikɔs gɔvmɛnt na kɔntinyuiti. Wi want fɔ si wi kɔntri go bifo. Wi want fɔ si divɛlɔpmɛnt na wi kɔntri. So, but the thing is the bread and butter issue. And a lot of times in dɛn sosayti ya we wi de so, the economy, the economy, the economy, na in de win ilɛkshɔn. Wɛn di ikɔnɔmi go dɔŋ, bɔku tɛm, bikɔs di pipul, the layman on the street, is aw i de ebul fɔ fid in pikin dɛn. Is aw i de ebul fɔ gɛt bred ɛn bɔta fɔ put na in tebul. Is aw i de ebul fɔ kip ruf ova in ed. Is aw i de ebul fɔ pe transpɔt fɔ in pikin dɛn fɔ go skul, fɔ gi dɛn lɔnch mɔni, fɔ kuk fɔ lɛ di wɛf, gi di wɛf chɔp mɔni, lɛ i go ebul go manej. Bɔt wi yɛri di ɔdio dɛn we dɛn de tɔk se, we dɛn go na makit sɛf, dɛn gɛt fɔ yɔwo, dat min se dɛn gɛt fɔ tɔk prays. Dɛn gɛt fɔ yɔwo fɔ lɛ dɛn go ebul nak dɔŋ. Sɔntɛm dɛn de, di makit uman dɛn de pin, bɔt dɛn dɛnsɛf want gɛt smɔl tin. Bɔt dɛn dɛn kin gɛt fɔ giv in. Sɔntɛm na 500, 1,000 lion nɔmɔ dɛn de wetin dɛn kɔl. A nɔ no if una gɛt dɛn ɔdio dɛn de we dɛn dɔn ɔlrɛdi sɛt ɔp fɔ wi, bɔt wi kin put da ɔdio de, yu no, dɛn ɔdio dɛn de, mebi wan ɔ tu. Lɛ wi yɛri wi pipul dɛn, dɛn de tɔk, aw dɛn de tɔk fɔ se wetin dɛn kɔl. Bɔt Prɛsidɛnt Bio in di Frayde prea we i go, i se, yɛs, di pipul dɛn, wi no. Dɛn i ivin tɔk ɔf fam. I se i dɔn mek bɔku, bɔku, bɔku fam. Bɔt pipul dɛn nɔ want go fɔ go wok na fam. Pipul dɛn nɔ want go, wi gɛt fɔ go wok fɔ fid wisɛf. That is the answer we i gɛt fɔ wi. Wi gɛt fɔ go mek, wi gɛt fɔ tray, wi gɛt fɔ mek. But as a leader, yu go kɔl on di pipul. I call on every Sierra Leoneans. Dɛn mami kin se gud wɔd na in pul kola. So sɔntɛm dɛn de, di we we yu de tɔk, na in kin mek yu luk bad ɔ na in kin mek yu luk gud. So lɛ a pas am bak to yu, Mr. Shilon, sa, lɛ yu wetin dɛn kɔl se. But that is the frustration on the people of the ground. A nɔ no if una gɛt di ɔdio rɛdi, lɛ una ebul fɔ put di ɔdio so dat dɛn go si ɛn yɛri. We pipul dɛn go yɛri, nɔt si, bɔt dɛn go yɛri wetin pipul dɛn de tɔk. Sɔm pipul dɔn de pan Fana Makit fɔ sɛl na makit 20 years. But still, there's no progress in their life. Still, there's no change. Still, they keep working. Bikɔs natin nɔ de fɔ kip na kɔna. Natin nɔ de fɔ kip if ɛniɔla kam, if trɔbul kam, if tranga briz blo. Natin nɔ de. You know, that's why I say sometimes, in as much as the war in Sierra Leone was bad, but it was a blessing in disguise, bikɔs wi we de pan rilijɔn, we biliv in, you know, God or whatever you believe in, wi no se in all things, dɛn se fɔ give thanks. Yu kin luk di bad, tek insay di bad, gud kin kɔmɔt insay de. Insay da bad we wi bad, gud kɔmɔt insay de, bikɔs bɔku pipul dɛn go awt, dɛn de na di diaspora, dɛn de ɛp fɔ buffer the pain of the people, dɛn de ɛp fɔ buffer the economy of the people, dɛn de ɛp dɛn pipul dɛn, dɛn de sɛn smɔl smɔl tin fɔ ɛp dɛn, fɔ lɛ dɛn nɔ disgres, fɔ ɛp dɛn, fɔ lɛ dɛn nɔ wetin. So I pass am back to you, Mr. Shilon, sa. Lɛ yu kɔntinyu. Thank you. Thank you very much, Ms. Fadima. So to add to wetin yu se, sometimes, like, I can always want pipul dɛn fɔ no, bikɔs wi go shift gear to another subtopic, bɔt lɛ wi jɔs exhaust this second term issue. Di tin pipul nid fɔ ɔndastand, di tin pipul nid fɔ ɔndastand. is simple. Bikɔs pipul dɛn nid fɔ mek critical analysis of the current condition as well as the past. Di mistek we pipul dɛn go mek na fɔ tek current suffering as a solution fɔ get rid of the current government without thinking about the ability or the capability of the previous government of improving their life. So wetin mi de tray fɔ tɛl pipul dɛn, I de tray to tɛl pipul dɛn that here is the situation. Times are hard, yes, and there's a lot of disgruntlement with the current government. But since every time the government come in, regardless of which government come in, na 5 years, una gɛt fɔ mek sɔm analysis. First of all, ɛni tɔk about, well, the current president is taking credit for work started by the previous president. Well, I think in the reality of the situation in politics, that's how it goes. When a government starts something, most likely, particularly like construction of roads and bridges, there are a lot of times di gɔvmɛnt we stat am, nɔto dɛn go finish am. Because of the time it can take fɔ du dɛn tin dɛn de. So it may very well be that udat, it's like a relay race. Di pɔsin we stat di race might be the fastest runner, might even shorten, might even expand the distance fɔ gi in tim an advantage. But usually di pɔsin we ɛnd am, na in go sim fɔ bi the guy who did the best. Even though sɔntɛm if yu mɛzhɔ ɛvritin, di guy we ɛnd di relay race gɛt da advantage de bikɔs udat stat am ɔ udat sɛkɔn am gi mɔ distans to di ɔda pipul dɛn so as to enable di las pɔsin we ɛnd am fɔ di tim fɔ maintain the lead. So that seems to be the situation. If President Koroma de klem se sɔm ɔf wetin in stat, President Bio de tek krɛdit fɔ am, I think that's the reality in politics or in governance. Let me not say in politics, because a lot of things in politics are just not acceptable, you know. So a nɔ want fɔ se dis na acceptable standard, but in governance, that's what happens. The thing is, I think wi go gɛt fɔ aks di kɔntrol rum fɔ ple di vidio we Miss Fadima bin de tɔk, if di kɔntrol rum gɛt am, ɔf dɛn makit uman dɛn de, dɛn de tɔk bɔt di hardship we dɛn de ɛkspiriɛns, you know, and how difficult things are getting for them. So pipul dɛn we nɔ bin de lisin, na dɛn fɔ lisin. Is it smart politics for President Bio fɔ scrap the practice of subsidy and mek praysis dɛn go ɔp, and in that case, in luk bad to in yon pipul dɛn bikɔs i de tray fɔ maintain international standards? Or is it good politics to have done wetin President Koroma du by just ignoring international requirement and inject subsidy into the economy, thereby risking inflation and all of that? But you will know, as a matter of fact, se wi prɔblɛm na Salon nɔ jɔs bigin wit Ernest Koroma ɔ President Bio. Wetin so sad fɔ wi, wi prɔblɛm na Salon de gɛt wɔs. So before Ernest Koroma, things were a little stable with President Kabbah. No question about it. And things were under control. President Kabbah in gɔvmɛnt was, it may have had some degree of corruption, but we see some stability in the economy. We see some flexibility. People were able fɔ du dɛn an to mɔt. But then when the Ernest Koroma gɔvmɛnt kam, instead of dɛn du bɛtɛ ɔ kɔntinyu sɔm ɔf di pɔlisis dɛn we President Kabbah put in place, it didn't go that way. Wi bigin fɔ meddle wit gɔvmɛnt mɔni. Wi bigin fɔ dip into, lɛk, Sierra Rutile, ɔl dɛn kɔmpani dɛn, dɛn yon, I mean, di mɔni we dɛn fɔ bring into di kɔntri. Wi bigin fɔ sayn crazy, crazy deals dɛn. Crazy deals dɛn tie up unborn generations. So dɛn long-term mining project wit vɛri little fɔ sho wetin de kam into di ikɔnɔmi. Ɛn dɛn wi kɔntinyu fɔ rez duties na di pɔt. Bikɔs these are very important things. Yu no, duty, instead of bring am dɔŋ, so wi kin gɛt mɔ import, so pipul dɛn go import mɔ, so prices go go dɔŋ, because that's the real market economy. We yu gɛt mɔ pipul dɛn compete with prices, it holds the prices down. Bɔt nɔto dat apin na Prɛsidɛnt Koroma in yon gɔvmɛnt. I mean, i jɔs tek ɔf on a higher scale. Dɛn, not to even mention the degree of corruption ɔnda da gɔvmɛnt de. I mean, wi kin tray fɔ dinay am ɔl wi want, wi kin tray fɔ luk di ɔda we. But if you really care about Salone, and for me, Sierra Leone is my concern. I don't care for SLPP, I don't care for APC, I don't care for any political party because they are immaterial to me. I mean, I am a Sierra Leonean. That's all I can call myself. Jɔs lɛk se mi na blak man. But I wasn't born to be SLPP or APC. But for whatever reason, if you put your blindfold on and say only we APC du bad, things are wrong. But things are not wrong. If yu na APC mɛmba, yu nɔ go si di rɔng. Things will continue to be wrong. On the other hand, if you say only when SLPP do bad that things are wrong because yu de sɔpɔt SLPP, well, what sense does it make? Because it's a matter of udat de na control, di chair. So, bikɔs wi nɔ want fɔ si things objectively, wi want fɔ si things based upon who is perpetuating the wrong, the corruption, the greed. You know, if wi want luk am da we de, fayn. Bɔt a kin tɛl una se di kɔntri will never go forward. Wi want a gɔvmɛnt we de kam, we de luk awt fɔ ɛvribɔdi. That's why I have some serious dispute with President Bio about tribalistic appointment. You cannot make tribe a basis or a criterion for hiring. It makes absolutely no sense. It is counterproductive. It will not move the country forward in one iota. Because if you can justify tribalistic appointment, you might as well say racism is okay. Because why would you see it wrong with a white man we i nɔ want gi blak man jɔb bikɔs i se i na pat ɔf da race de, yu no, bɔt i nɔto blak man? Wɛl, wetin na di difrɛns bitwin dat ɛn we yu se it's okay fɔ Prɛsidɛnt Bio fɔ jɔs aya sɔmbɔdi we i kɔnsida in trayb, and the other Sierra Leoneans are irrelevant or immaterial? So we have to be very careful. You know, we have to be very, very careful how we analyze things. But I keep saying President Bio is not doing like he should, because you cannot say natin nɔ bin de na di treasury we yu tek ova. You cannot say things are hard. You cannot say di mɔni dɛn we bin de flo ɔnda di Ernest Koroma gɔvmɛnt, na bin kɔrɔpt mɔni dɛn. You cannot say all these things and people tend to believe you. Then, well, how do you save money if after you say all of that, yu de gallivant, yu de go all over the world with large delegations? Even this last UN meeting, fɔ tek 60 something or more people go, did you really have to? You could have taken 10. You could have taken just your family with your immediate advisors, then foreign ministers and permanent secretaries. But I mean, a no se in politics yu gɛt fɔ pliz political cronies, but you can't have it both ways. Yu can't se mɔni nɔ de, then on the other hand, wi de spɛn mɔni foolishly. So pipul dɛn nid fɔ yuz dɛn kɔmɔn sɛns. Ɛn a ɔlso de tɛl pipul dɛn, I don't care how many bridges a government build, how many roads dɛn bil. Nobody eats road. Nobody pay school fees by road. Nobody pay medical bills by road. Di gɔvmɛnt gɛt fɔ du, ɛvri gɔvmɛnt gɛt fɔ du bɛtɛ dan dat. You know? For example, President Kabbah create NASSIT and all of that. Dɛn yu yɛri bɔt under this government and the previous government, dɛn de misappropriate NASSIT fund for private enterprise. Those things shouldn't happen. These are criminal conduct. So that said, I don't want to dominate the conversation at this stage. If we get callers, we will take calls. If we don't have callers, I will ask Miss Fadima if yu gɛt ɛni kɔmɛnt. I go aks Professor Kutubo. Either one of you can take over, and then after a few calls, we can move to maybe another issue if we exhaust this one. Control room, do we have any of the videos dɛn we Miss Fadima bin de reference? Are there any that we can play? Awɛl, lɛkɛ di waala gɛt so, wi tɛl Papa Gɔd tɛnki wit dis faya we na Pastɔ Mamu, bikɔs frɔm we i bigin anawns bɔt dis in rɛs we i de sɛl, na in de ɛp lɛkɛ mi so, bikɔs na dat a de bay. Bikɔs if a go bay di ful bag 400, a go ebul kam sɛl 2.5 fɔ kɔp. Bikɔs if a se a go bay na tɔŋ, we yu go bay 2.5 fɔ kɔp, pas yu sɛl 3,000. Ɛn nɔto ɔlman go ebul bay 3,000. So tɛl di pa, Pastɔ Mamu, tɛnki. Lɛ Gɔd gi am di strɛnt fɔ wi bak. Lɛ dɛn ebul kɔntinyu fɔ mek dis rɛs ya so. Bikɔs di wan na tɔŋ, dɛn de sɛl naw 500,000. If yu go bay 500, i dɔn kɔst yu 250, wetin dɛn kɔl, fɔ kɔp. So yu nɔ go ebul sɛl am bak 2.5. Pas yu sɛl 3,000. Yu si? So what about the bulgur? Wɛl, di bɔlgɔ, yu no, rayt naw, bɔlgɔ, pas dɛn go pul am Liberia. We dɛn pul am Liberia, we dɛn kam wit am, na dɛn sɛf de ebul bay. So na dɛn bin de bay di bag chipa. Naw if yu nɔ gɛt 700, 800, yu nɔ ebul gɛt di bag. Ɛn yu nɔ ebul gɛt di fayn wan sɛf. So ɔmɔs yu de sɛl di kɔp? Di kɔp, mi na bay kɔp a de bay. A de bay am 3.5. Naw dɛn dɔn mek am 4,000. Pas yu sɛl am 5,000. So a nɔ de ebul bay di amawnt we a bin de bay trade. Fɔ nɔmɔ lɛ kɔstɔma nɔ kam, i kam aks, i nɔ mit am. As Kinjimi na makit we i gɛt a spɛsifik dez dɛn we i de rɔn, ɛn plɛnti pipul doz dez bin se we yu want gud prɔdɔkt fɔ kam Kinjimi. Una stil gɛt da valyu de? Yɛs, ɔf kɔs. Bikɔs if yu want gud fish, yu de ebul gɛt am rizinebul prays. Yu want fayn pamayn, yu de ebul gɛt. Bikɔs naw di pamayn naw we de na tɔŋ, na soso kɔlɔrin, Kool-Aid. Ɛn mi biɛn trade na dat a bin de bay. Bɔt dis biɛn tɛm, a de gɛt prɔblɛm wit mi kɔstɔma. So naw a dɔn disayd naw fɔ de bay na ya. A lɛk we di prɔfit nɔ bɛtɛ, bɔt i bɛtɛ bikɔs a nɔ gɛt prɔblɛm igen wit kɔstɔma. So yu de ebul gɛt gud pamayn, yu de ebul gɛt gud fish, fayn prays, yu de ebul gɛt plasas, fayn prays, bikɔs yu want sɔm ɔf di pipul dɛn de kɔmɔt Kuto Road Makit, ɛn Kissy Road, Dovecot, Wellington, Calberton, ɔl dɛnsɛf kin kam bay. So da say de, if yu want ɛni gud tin, i de ya fɔ sɛl. Okay, thank you very much. Yɛs, so yusɛf, tɛnk yu. May God bless you. Hello, welcome to this interview. Yu nem? A nem Selo Kamara. Dis makit we yu de sɛl so, Kinjimi Makit, a go want fɔ mek yu tɛl wi aw pɔsin go ebul loket dis makit, lɛk we yu kam na tɔŋ, usay dis makit ya so de? Na Kinjimi Makit. Na de wi de, na de wi de sɛl. A de go bay, a kam sɛl Kinjimi Makit. Na de mi de sɛl. So wetin yu de sɛl insay di makit? Na pɛpɛ. So a go want fɔ mek yu tɛl wi bɔt dis pɛpɛ ya so. Di prays go de ɔp ɔ i dɔn kam dɔŋ? Wɛl, trade di prays de ɔp bikɔs di pɛpɛ na bay sizin. We sizin kam, i de kam dɔŋ. We sizin dɔn dray smɔl, i de go ɔp. Trade wi bin de bay am 1,500,000, 1,200,000, bɔt rayt naw, wi de bay 350, wi de bay 400. So we una de bay am so, ɔmɔs yu de sɛl fɔ kɔp? De sɛl 2,000, wi de sɛl 1.5. So uswan na di 2,000, uswan na di 1.5? Di wan we mek lɛk se i rɔtin, wi de sɛl am 1.5. Fɔ rayt naw, na so wi de sɛl. Di wan we frɛsh na 2,000. So aw biznɛs tan lɛk fɔ yu rayt naw? Na smɔl smɔl nɔmɔ. Wi dɔn si se rɛn na lɛk we i dɔn go dɔŋ so, i dɔn bɛtɛ fɔ wi smɔl. Bikɔs ɛnitin we yu ebul gɛt smɔl naw, yu go ebul go bay. Bɔt lɛk trade we de 1,500,000, i at fɔ wi. Bɔt rayt naw, a gɛt mi 400, a go ebul gɛt wan bag. A gɛt mi 350, a de ebul gɛt mi wan bag. So a si se i dɔn bɛtɛ bikɔs na in sizin rayt naw, i de bɔku. So aw lɔng yu dɔn tek fɔ sɛl pɛpɛ? I dɔn pas 20 ia. So as yu se dis na di sizin, so aw yu go kɔmpia dis pɛpɛ sizin ɛn las ia pɛpɛ sizin? Wɛl, di las ia sizin, dis pɛpɛ ya, in yon sizin. Las ia o, dis ia o, na bay sizin. Sɔm de de bɔku, sɔm de de lɛs. So wetin na di mɛsej we yu go sɛn awt de to Sierra Leoneans, if a go se yu kɔstɔma dɛn we de kam fɔ kam bay kɔnsanin dis pɛpɛ we yu de sɛl na dis makit? Wɛl, yu si dis pɛpɛ we wi de sɛl na dis makit ya so, i nɔ kin izi bikɔs di wan dɛn bak, wetin mek mɔ we in biznɛs dɔn mɔ na rayt naw na di fatalayza. Naw fatalayza, 1 gren wan bag dɛn de bay am 500, 5 sɔmtin. So na in mek mɔ pɛpɛ biznɛs mɔ naw. Sɔm de yu go dɔn avɛst, yu go de pan di wok. Yu go dɔn put ya fatalayza, dɛn tu bag, tri bag. So dɛn Ɛn we yu dɔn plant am, i nɔ de kam, i kam kɔmɔt fayn. So ɛniwe, if i nɔ bɔku, i nɔ de kam dɔŋ. Na in kin mek i go ɔp. Bɔt if yu avɛst am, i kɔmɔt bɔku, ɛni kayn we, friza nɔ de fɔ kip pɛpɛ. We i dɔn kɔmɔt, pas yu sɛl am. Ɛni kayn we, pas yu ɔkshɔn am. Bɔt mi, if i nɔ kɔmɔt bɛtɛ, di fam we dɛn de wok, di wan we dɛn de wok, dɛn i nɔ kin kɔmɔt fayn pan dɛn. Dis makit we yu de sɛl so, Kinjimi Makit, if di pɔsin nɔ ɛva kam na dis makit yet, aw i go ebul fɔ loket dis makit? Wɛl, a nɔ go ebul loket am bikɔs if nɔbɔdi nɔ kam. Usay motoka de put pɔsin fɔ kam dɔŋ na dis makit? Na Connaught ya. Bifo Connaught, na de wi de kam dɔŋ. Wi kam dɔŋ na di makit. Oke. So wetin yu de sɛl insay di makit? Na fufu ɛn ogiri na in a de sɛl. So di fufu, na yu de mek am? Nɔ, na bay a de go bay. So what about di ogiri? Na yu de mek am? Na mi de mek am. So a go jɔs wan tɛl wi smɔl prosɛs bɔt di ogiri. Wɛl, di ogiri we a go bay am, i bin 3,000, 3,500 fɔ kɔp. A gɛt fɔ kam sok am. A bit am, a was am, pul am dɔti pan am ɔl. Bifo a put am na faya, a bay wud, a de bɔyl am te frɔm 5 oklɔk mɔnin te na nɛt, te 8 oklɔk bifo a tɔn am. A sɛt am naw fɔ 3 dez. A bit am, i tɔn ogiri. Na so a de prosɛs am. Oke. So aw yu si di sɛl? Aw yu si di ogiri sɛl? Na 1,000 a de tay di lif. Na 1,000 a bɔtul am, 40,000. Sɔm man de sɛl 50, mi na 40 a de sɛl, mi na grani. So what about di fufu? Aw biznɛs tan lɛk fɔ yu fɔ di fufu? Wɛl, di fufu insɛf, di biznɛs strɔng bikɔs na 250 a de bay. A de bɔyl 500. Na so a de bɔyl di fufu, 500. So aw lɔng i dɔn tek fɔ sɛl na dis makit? If a nɔ lay, i dɔn pas 6 ia naw. Oke. As fɔs tɛm, pipul kin se if yu want gud makit, gud fud prɔdɔkt, na fɔ kam Kinjimi Makit. So a go want fɔ no if dis makit stil gɛt di nem Kinjimi Makit as aw pipul yus fɔ no am. Nɔ, i gɛt di nem, bɔt aw i bin de fɔs, nɔto so i de naw. Bikɔs ɔltin dɔn tranga na Kinjimi. Sɔm man dɛn sɛf dɛn de se bifo a kam Kinjimi, lɛ a go Dovecot. Dɛn nɔ de kam Kinjimi. Sɔm man de kam Kinjimi, dɛn de go Dovecot wantɛm. So na so wi de naw na Kinjimi. Na manej wi de manej. So wetin na di mɛsej we yu go sɛn awt via kɔnsanin di prays biznɛs fɔ dɛn tin dɛn ya we yu de sɛl? Wɛl, di prays, wi want lɛ dɛn ɛp wi, dis prays lɛ i kam dɔŋ bikɔs i de mɔna wi. Wi sɛf sɛf i de mɔna wi, mɔ lɛk wi gɛt pikin dɛn. Yu si, wi nɔ yus fɔ go ɛn tinap fɔ go ɛn beg beg, ɛn wi nɔ tray fɔ kam sidɔm na so, pikin nɔ gɛt wetin dɛn de it. Yu si, so wi de beg fɔ di prays lɛ i kam dɔŋ. Luk di rɛs, na di rɛs dɔn go ɔp so. Na rɛs 3,000 fɔ kɔp. Yu si, na dat de wi de beg nɔmɔ, lɛ ɔltin kam dɔŋ. Na dat de na mi yon opiniɔn we a de tɔk. Okay, thank you very much. Yeah. Hello, welcome to this interview. Your name? Marie Samura. Us biznɛs yu de du insay di Kinjimi Makit? Wetin yu de sɛl? A de sɛl tomatis, banga, kukumba, guava, pɔpɔ, banana. So ɛvritin we yu de sɛl insay di makit rayt naw, na tin dɛn we wi de prodyus ya. A go want fɔ mek yu tɛl wi aw yu si di prays biznɛs fɔ dɛn. Wɛl, di prays i de ya bikɔs pɛtrol biznɛs mɔna. We dɛn kam, wi go bay so, dɛn ad prays. Tomatis wi bay, dɛn se 200 tide. Ɛn wi bin de bay 100,000. So yu dɔn si dɛn inkris. So wi de kam manej naw fɔ dɔn fɛn ɔp wi mɔni. I nɔ izi, i nɔ fɔni. So dɛn tin dɛn ya so, usay yu kin go bay, especially like the lettuce, the tomato, and also a de si guava, banana, pɔpɔ. Usay yu kin go bay dɛn tin dɛn ya? Dis na Gloucester, na de di lɛtis de kɔmɔt. Bɔt di tomatis na Obalungue. Dɛn jɔs kam wit di bot, na dat a go tek am. So what about the cucumber? Di kukumba bak na Obalungue dɛn pul am. Dɛn sɛn am kam gi mi fɔ mek a kam sɛl. So ɔmɔs fɔ di bag, di kukumba? Di kukumba nɔto bag, na dɔzin wi de sɛl, 10,000 fɔ dɔzin. 7,000, 8,000. Dɔn wi sɛl 1,000 ɔ wi sɛl fayv blɔk. As Kinjimi Makit gɛt dez we pipul kin sɛl, we dɛn kin se na da tɛm de Kinjimi kin opin, lɛk na di tɛm na de we plɛnti pipul kin kam fɔ kam du dɛn biznɛs. A go want fɔ mek yu tɛl wi aw biznɛs tan lɛk fɔ una tide. Di biznɛs i nɔ izi, i fɔni, i nɔ fɔni bak. I tranga. Bikɔs wi kam put bay, dɛn de kam put bay, bɔt dɛn de kam tɔk prays. So, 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 so api. Ɛn aw yu nɔ bay, na so dɛn kam tɔk. Pas wi manej, manej, fɔ nɔmɔ lɛ wi gɛt to am tumɔs, wi manej wisɛf sɛl. Na 1,000 gɛt to prɔfit fɔ di fayv blɔk, wi prɔfit fɔ di de. Bɔt i nɔ fɔni. Mɔni nɔ izi. So we las, aw lɔng, sɔri, aw lɔng yu dɔn tek fɔ sɛl dɛn biznɛs dɛn ya? Hey, Lord have mercy, na mi 45 ia dis. Na mi 63 dis rayt naw. So i dɔn te 45. So aw yu si di sɛl dis ia ya so ɛn las ia? I bad ɔf. Bɛtɛ sɛl nɔ de, mɔni nɔ de, tin tranga. I nɔ izi. So wetin na di mɛsej we yu go ad to ɔl wetin yu dɔn se so? Wɛl, a de pre, pre to Gɔd. A de tɛl di prɛsidɛnt bak egen se, duya, lɛ i sɔri fɔ wi. Mɔ dis it biznɛs ya so. If i fɛn ɛni kayn we fɔ lɛ i sɛn sid ɔ wetin fɔ lɛ pipul dɛn go go plant, dat tin, tin go chip. Dɔn transpɔt ɛn mek di rod, layt kam, tin go fayn. Ɛn na di it mɔ na in fɔ tray fɔ di it. Bikɔs di it mɔ we mek it fɔ mɔtalman ɔ pipul dɛn gɛt it, ɛnitin fɔ du, i go du am. Bikɔs i gɛt di strɛnt fɔ du am. Bɔt if natin nɔ de, i bad ɔf. I nɔ izi. I nɔ fɔni. Okay. Thank you very much. Yɛs, mama. Hello, welcome to this. Oke, mi pipul dɛm, una dɔn yɛri di makit uman dɛm, we dɛn dɔn go rawnd to dɛm, dɛn de aks kwɛstyɔn. Ɔ ɛvribɔdi de se di tin tranga, mɔni nɔ de, biznɛs slo. Ɛn lɛk aw wi se, yu no, di prɛsidɛnt gɛt fɔ luk into dat bikɔs rayt naw, na in sidɔm na pawa, rayt naw, na in sidɔm na di chia. Ɛvritin we dɛn de se, di prɛsidɛnt, di prɛsidɛnt, di prɛsidɛnt. Bɔt di prɛsidɛnt tɔk wan wɔd se, lɛ wi ɔl bi ebul fɔ go gro na wi fam, fɔ go du sɔmtin ɛls we wi go ebul fɔ fid wisɛf. Bɔt ɔlmos tɛm, lɛk wan ɔf di pipul dɛn se fatilayza nɔ de, di grɔn, sɔntɛm dɛn de go put fatilayza, di grɔn dɛn nɔ de, wetin dɛn kɔl. A gro granat na Lungi bikɔs a bay land na Lungi we dɛn de se fam, misɛf se lɛ a go bigin fam. So di pikchɔ dɛn we dɛn sho mi, di vidio a go sho una leta, lɛ di grɔn dɔn gɛt fɔ nid mɔ fatilayza bikɔs fɔs tɛm wi grɔn dɛn bin rich. Una yɛri we dɛn de tɔk bɔt Kinjimi, we dɛn de se na de makit bin de kam if yu wan gɛt gud makit. Bikɔs wetin du? Da Kafo Bulom de, Bulom we dɛn de kɔmɔt, we bot dɛn bin de kam. Tri tɛm fɔ wik, fo tɛm fɔ wik, pipul dɛn de bring dɛn tin dɛn we dɛn dɔn plant. Dɛn bring am kam na Kinjimi makit. Di bot dɛn de kam, dɛn kam wit spid bot, dɛn pampa, dɛn kam wit am, dɛn sɛl am. Dɛn de kɔmɔt Gloucester, dɛn bring dɛn vɛjitebul, dɛn frɛsh lɛtis, dɛn tomatis, kyukumba, ɔl dɛn kayn tin dɛn de, dɛn bin de bring am, wi bin de plant bikɔs wi grɔn rich. And in agriculture, if yu nɔ plant for a while, di grɔn de gɛt baktiria ɛn i nɔ de divɛlɔp wɛl. So di pipul dɛn se ivin di fatilayza we dɛn de bay dɔn dia fɔ put de. Lɔntɛm sɔm pipul dɛn bin de go bay kaw manyɔ, dɛn animal tin dɛn, dɛn put am de fɔ wetin dɛn kɔl, bɔt dɛn gɛt ɔda tin dɛn we dɛn de mek we na fatilayza we dɛn de put na di grɔn fɔ lɛ di grɔn, bikɔs di grɔn gɛt kɔltivet di grɔn, dɛn gɛt fɔ du. And again, this farm business, a lot of young people don't want to do it because a lot of them dɔn kɔmɔt na vilej we dɛn papa ɛn mama dɛn na bin villager, dɛn dɔn si se na ad wok, di wok ad fɔ du. So a lot of people don't want to work no more. A lot of people don't want to labor too hard. Ɛvribɔdi wan kam na di siti fɔ kam liv na di siti bikɔs tink se layf bɛtɛ na di siti. And it is not always so, bikɔs di fama we de fam, sɔntɛm di fɔs tɛm we i bin de gɛt big avɛst, naw na smɔl avɛst, sɔntɛm na dat de nɔmɔ dɛn go ebul fɔ it. Bɔt i nɔ go ivin las dɛn fɔ di ol ia. Dɛn nid kash. So we dɛn de go sɛl, bɛtɛ prɔfit nɔ de. So di agriculture business na vɛri, bikɔs wi gɛt fɔ ebul fid wisɛf. If di wɔl lɔk pan wi, if di wɔl lɔk in domɔt pan wi tide, usay wi go de, aw wi go it? If di wɔl lɔk in domɔt, bikɔs Prɛsidɛnt Bio tɔk ɔda wɔd na di tin se, wi pipul dɛn nɔ want fɔ go na fam. Dɛn yɔŋ bɔy dɛn nɔ want fɔ go na fam. Pipul dɛn nɔ want fɔ go. Lɛ ɔlman drɔ in slip. Bɔt di we we yu go tɔk am, yu go put am to di pipul dɛn, una kam lɛ wi ɔl du am togɛda. Yɛs, yu de mek fam. Bɔt dis fam ya we yu dɔn mek, yu kɔl bɔku bɔku eka we yu gɛt. But does everybody have that same opportunity and machine and land fɔ we dɛn kɔl? Sɔm pipul nɔ gɛt land, sɔm pipul nɔ gɛt say we na dɛn on. Yu no, mi granat we a gro, we dɛn pul am, dɛn se, oke, dɛn mek let, dɛn plant let, dɛn di tin dɛn na bebi bebi dɛn mostly de de. A nɔ no wetin na di avɛst naw, wetin nɔto di avɛst. But I bought 2.5 acre land, mi ɛn mi kɔzin, na Lungi. A se, oke, lɛ wisɛf tray fɔ mek divɛlɔpmɛnt, sɔmtin, fam ɛn ɔl dɛn kayn tin dɛn de. So di nɛks ia wi gɛt fɔ plant na di swamp, wi gɛt fɔ plant rɛs, wi gɛt fɔ plant, wi de tray fɔ ease di we dɛn kɔl. So if everybody, you know, in as much as things are hard, we know. Prɛsidɛnt Bio gɛt fɔ tray fɔ du sɔntin fɔ fiks am. Ɛn i tɔk se i dɔn pul tɛrif dɛn pan rɛs dɛn we de kam insay Salon. I se i dɔn pul sɔm fi dɛn, we na so i tɔk pan di vidio ɔn Frayde. I dɔn pul sɔm fi dɛn pan di rɛs dɛn we dɛn de bring kam, pan di shuga, pan di flawa, wɔtɛva we dɛn de bring kam. I se i dɔn pul am. So, bɔt i nɔ go tɛl pipul dɛn, if yu go bay yu makit, i nɔ go kam tɛl pipul dɛn aw fɔ sɛl am. You see, I mean, so it's such a difficult situation because when you hear the people, when you hear your citizens, when you hear your citizens that govern, that entrust stuff for you, but then when dɛn si yu de go ɔp ɛn dɔŋ, dɛn go se, "O, da mɔni de, yu fɔ bin put am na ya, yu fɔ bin put am na ya, yu fɔ bin put am na ya." And nothing wrong with us having partners outside. A gɛt a tin we a put na wi tin. I don't know if di midia go, di bak pipul dɛn go tray fɔ fɛn am fɔ mi. A put am de we di prɛsidɛnt ɔf Ethiopia tɔk ɔn we fɔrin, Europe ɛn America, dɛn de kam bay wi prɔpati dɛn. Dɛn de bay in dɛn kɔrɛnsi. Bikɔs wi valyu dɛn kɔrɛnsi. Bɔt way dɛn nɔ go pe wi in wi yon kɔrɛnsi? Bikɔs wi nɔ valyu wi kɔrɛnsi. So therefore, the white people will not value our stuff. Wi de kam gi dɛn fɔ nɛks to fri. Dɛn tek dɛn yon pepa, dɛn valyu dɛn pepa, dɛn kam gi wi se, na dis dis pepa wɔt. Dɛn de tek wi tin dɛn fɔ nɛks to natin bikɔs dɛn se wi yon pepa nɔ wɔt natin. You understand? Because it is there, the Ethiopian president. Na so i put de. I put am de se, this is the problem. If Africa, wi valyu wetin wi gɛt, wi tray fɔ mek wetin wi gɛt, wi nɔ go de gɛt dɛn prɔblɛm ya, bigin mɛmba, o, na fɔ foreign exchange, o, na fɔ dis. Bikɔs di fɔs tɛm we wetman bin kɔmɔt na wi kɔntri, na 1 to 1 wi bin de. Shillings and pence, wi gɛt 1 pawnd, wi go to lion. 1 lion to 1 pawnd. Naw, mɛmba, mi mit dɛn tɛm dɛn de na Salon. Ɛn a no se sɔntɛm Professor ɛn Mr. Shilon mit a little bit better stuff. But it is what it is. I mean, you know, the thing is, the people are hurting. They have to eat, the everyday eat, because food give you energy. It's survival. After water, yu kin de 2, 3 days, yu nɔ it, yu go oke. Da af we yu gɛt, i go pach pach na yu bɛlɛ. Bɔt wata, yu gɛt fɔ gɛt wata ɛvri de, yu gɛt fɔ drink am bikɔs wata na pat ɔf yu sistɛm. So dɛn tin dɛn de very important. And these are lives of people. We are playing with the lives of the people. Wi si BBC gɛt fɔ kam sho wi se wi pipul dɛn, ɛn dɛn mek a prediction se afta a certain time, di poverty go mɔ. You know, di poverty go mɔ na di kɔntri, i go wɔs na di kɔntri bikɔs wi gɛt finance minister. What are they doing to try for help for fix the problem? We're not hearing from them much. We're not hearing from members. Yu go yɛri. Come to the station as a nation, kam address the issue of the people. Let the people hear from you, comfort them. That is what they want to hear. You know, so this is why it is going to be, because economy drives the country. If the economy is stagnated, i jɔs de go dɔŋ, i nɔ de wetin dɛn kɔl, di pipul dɛn go bikɔm disgruntled. Ɛn fud na impɔtant pas ɛnitin. Di mɔni we yu de tek fɔ ɛkschenj, barter system, lɔntɛm na barter system. Naw dɛn put, yu gi mi tu kaw, a gi yu plasas ɛn wetin dɛn kɔl, a gi yu bɔku bɔku, wetin dɛn kɔl, for the value of whatever we fil se valyu, ɛkschenj. Bɔt naw na kɔyn, na coins. And people don't even have the coins. They're not holding the coins. And this is where we had the First Lady we mek di kɔmɛnt we dɛn se pipul dɛn, this was 2 years ago, pipul dɛn de se di grɔn dray. Ɛn dɛn stil de kray. Rayt naw, i dɔn ivin wɔs. And I remember Mr. Kargbo, we na wi founder ya, Mr. Kargbo talk a word. He is an economist. He works for the Canada government, the Canadian government. Mr., wetin dɛn kɔl, se it is gonna get worse before it's better. Ɛn na di wɔs wi de si so. Na di wɔs wi de yɛri so. Wi pipul dɛn de kray. Wi pipul dɛn de kɔmplen. Dɛn de kɔmplen se times are hard, tin tranga. Bɔt wetin wi go du fɔ dan de? Wetin wi prɛsidɛnt de du? Are our leaders listening to the cry of the people? Bikɔs wi de si ɔl dis accolades we dɛn de gɛt. It's good to get recognition from your peers outside Sierra Leone. It is good. The accolades are good. We're getting all these. MCC se, o, wi dɔn kɔmɔt frɔm 40 to 80. Dis, dɛn se we're doing well. A yɛri Keketoma, dɛn se, o, we i dɔn na di United Nations, people are saying, "Good speech, Mr. President." Yes, that is protocol. They're gonna tell you, unless you and the person gɛt a one-on-one, ɛvribɔdi de tɛl in kɔmpin se i du a good job. But the people, the reality on the ground is di tin dɛn nɔ de gɛt bɛtɛ, dɛn de gɛt wɔs. The things of the people, the needs of the people, the basic necessities of the people, it's a struggle. And what are we gonna do about it? Prɛsidɛnt Bio gɛt tɛm, i kin tɔn am arawnd. Or maybe di pipul go put am in bak. Maybe it's up to the people. Ɛn yu gɛt fɔ aks yusɛf di kwɛstyɔn dɛn we impɔtant na yu layf, we impɔtant na yu pipul dɛn layf, we impɔtant na yu neba in layf. So a pas am bak to una. A nɔ no if dɛn gɛt da wetin yu de aks fɔ, Mr. Shilon. Bɔt lɔngtɛm, dɛn de bring tin dɛn kɔmɔt Kafo Bolon. Dɛn de kam na pampa, dɛn de krɔs ova di Atlantic Ocean, dɛn gɛt dɛn pampa dɛn. Yu go si dɛn makit uman, dɛn lod awt dɛn makit. Dɛn kam, dɛn kam sɛl. Dɛn gɛt dɛn mɔni, dɛn bay wetin dɛn want, dɛn liv peacefully. Dɛn nɔ bi gentry, bɔt dɛn gɛt pis, dɛn gɛt wetin dɛn de it, dɛn gɛt kolat. Dɛn fil sef. Naw di crime rates na Sierra Leone dɔn go ɔp. Di drɔgs dɔn go ɔp. Di tin dɛn we dɛn de du dɔn go ɔp. Yu de yɛri naw dɛn de kidnap pipul dɛn, yu de si vidio dɛn na social media we de tɛl yu se, e, una nɔ go insay dɛn motoka we dɛn de go put wetin dɛn kɔl am na una nos bifo dɛn dɔn dɛn kɛr am go, especially gyal pikin dɛn. Yu de yɛri ɔspitul prɔblɛm ɛvride. Wan pɔsin de tɛl mi yɛstade se i lɔs insɛf sista na Freetown. Wetin apin? I go na ɔspitul. We i go na di ɔspitul, wetin apin? Dɛn se i blid na Cottage Hospital. I dɔn bɔn 2 dez, i bigin gɛt symptom, dɛn dɛn kɛr am go bak na ɔspitul. Dɛn dɔn pe fɔ di drip, dɛn se fɔ pe fɔ di blɔd. Dɛn dɔn pe fɔ di dɔk. Dɛn se di nɔs se nɔ de put am egen. I dɔn taya, nɛks dɔn kam, i de go na os. There is no, wi ɔl gɛt wi prɔblɛm. Wi ɔl na di prɔblɛm of Sierra Leone. We the people too are the problem. Because when you are doing a job or when you are assigned to a job, yu nɔ de tek am seriously. Yu de akt lɛk na favour yu de du. You don't have pride and take pride in what you do. You have to take pride in what you do. Bɔt wi pipul, dɛn nɔ de tek pride in what they do. Dɛn jɔs de tek am se, "Oh, well, whatever," that nonchalant attitude. We all get, this is all about all of us together. Di gɔvmɛnt gɛt in rol, di pipul gɛt in rol. Di gɔvmɛnt gɛt in rol. We yu de wok, wok wit dignity. If na strit yu de klin, if na gɔta yu de klin, klin am wit dignity and pride and all that stuff de. You know, the country has to grow. Wi gɛt fɔ chenj wi attitude. Bikɔs a mɛmba we a go Freetown, the second term of President Koroma, a tink i se wi gɛt fɔ gɛt attitudinal change. Dɛn bin de pan austerity. Dɛn de pan restriction bikɔs tɛm bin dɔn bigin ad. And it is rolling down to this president. This president now, how do you manage it? Di little bit we wi gɛt, we una klem se na wi gɛt, bɔt una dɛn de pe una. Di pipul dɛn de sɔfa. Di gɔvmɛnt de gɛt paid. The ministers are getting paid. The parliamentarians are getting paid. But the teacher in the classroom is not getting paid. How do we manage the money? That's management. How do we allocate budget? We see another video going out on social media with the Ministry of Sports, di futbola dɛn. Dɛn de kɔmplen. Dis per diem biznɛs ya, dɛn gɛt fɔ bigin mek am. Di palimɛnt gɛt fɔ luk bak into am, a tink. Bikɔs dis per diem biznɛs de kɔz trɔbul. Bikɔs dɛn gi yu rayt se yu gɛt fɔ kɛr wan ɔ tu pipul dɛn go, nɔ min se ɛvritɛm yu gɛt fɔ kɛr dɛn go. Lɛ wi yuz wi ed, lɛ wi tray fɔ manej, lɛ wi tray fɔ go into that strict fiscal spending and fiscal discipline. Wi nid fɔ disiplin wisɛf. Wi nɔ go jɔs de spɛn fiti fata just like that. Wi nɔ go jɔs de spɛn lɛk drɔnkin sela. Wi nɔ go du am because we cannot afford the lifestyle. We cannot afford the lifestyle. Bikɔs da layfstayl de, na in de sɛt wi pan usay wi de so de lɛk tide. Because it's all about lifestyle. Ɛvribɔdi wan sho, ɛvribɔdi wan liv. That's why people are running into politics, not to serve, but to live a lifestyle. Fɔ gɛt taytul, fɔ gɛt ɔl dɛn kayn tin dɛn de. So, Mr. Shilo, I pass am back to you, sir. You know, Thank you, Miss Fadile. We have to fix this. Thank you so much. Thank you so much. Yeah. Yeah. Bifo wi go ɛni fɔda, bifo a go to Professor Kutubo, mek wi gɛt sɔm kɔla dɛm. So lɛ wi jɔs tek a few calls bifo wi kɔntinyu. Ɛn hello, caller. Wetin na yu nem? Usay yu de kɔl frɔm? Good morning. And thanks for holding. A regular caller from Dubai. All right, sir. Thank you so much. You're welcome. Lɛ Gɔd ɛp una de, una de du a great job. Lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ spia una layf. Amen. Di tin dɛn we mi wan tɔch ɔn, di wa we apin na Salon, wi nɔ lan natin frɔm am. A kin ɔlwez blem di big wan dɛn. And the reason being, di wa fɔ bi a big lɛsin. Luk Ghana, dɛn go tru sɔntin, bɔt si usay dɛn de tide. Na wan gren man chenj di kɔntri so. Wan gren man na in chenj di kɔntri usay Ghana dɔn rich so tide. Wi na biɛn dɛn, bɔt Strasser bin gɛt di drim. That I can say it. If nɔto dis sem traitor ya we dɔn tɔn di kɔntri lɛk se na in kɔmred dɛn jɔs gɛt di kɔntri. Aw ɔn at, luk kɔmɔn futbɔl we pipul dɛn de go ple, we na friendly match. Yu de go put pipul dɛn we nɔ gɛt natin fɔ du na, I mean, at di ples de mɔ dan di players. Is it okay? Dɛn pipul ya jɔs de fɔ exploit di, I mean, di kɔntri mɔni, all in the name of corona. But monies are coming. Monies are coming. In fact, we dɛn go, dɛn go lek bɛlɛ. Ɛn we, if ɛvride yu de kam bek to mi, na wetin a want, na yu go du. Dɛn wi di masses de sɔfa. I rili pathetic. I rili, rili pathetic. Wɛl, naw, i jɔs kɔmɔt frɔm America, naw i dɔn ɔlrɛdi bak fɔ kam na Dubai, which is very shameful. Ɛn a no frɔm Dubai bak na ɔda say i de ɛd, bikɔs i nɔ sabi go, I mean, na wan kɔntri. Ɔl na de na in the name of the country expense. Dɛn pipul dɛn de de ɔnda de kray. A kin ɔlwez tɔk am, dɛn tu pati dɛn nɔ gud fɔ wi. Bɔt yu gɛt pipul dɛn, a nɔ wan yuz wɔd we go wet insɛf, bɔt yu gɛt pipul dɛn blindly, bikɔs if yu se dɛn pati ya, I mean, nɔto de fɔ, I mean, then what is a party? Who form a party? They are the people. So I'm accusing direct, I mean, indirectly, those people that running these colors. Dɛn nɔ rili gud fɔ di kɔntri. Ɔl dɛn intention, luk also, I mean, the former president try. If dis man tek frɔm de, a nɔ fil se wi fɔ de pan dis egen. Blackout all over. Freetown na only more of the western area de ɛnjɔy di layt. Ɛn dɛn dɛnsɛf dɛn kin kɔmplen at times. Wi nɔ ɛva gɛt 24-hour layt egen. The roads are there. I mean, APC kam, dɛn du dɛn wɔst. Yɛs, bɔt if you, with all the promises dɛn we yu mek to mi, I vote for am because I was thinking that this man was an ex-military man, he might be disciplined. Unfortunately for we, and I regret everything today. Naw, i jɔs told di nem, na di wɛf, na in na di prɛsidɛnt. I tu pathetic. Thank you. Thank you so much. Thank you so much for calling. Go ahead, Miss Fatima. There's another caller. Okay. Yeah, take the. I thought you were going to do it. Caller, wetin na yu nem ɛn usay yu de kɔl? All right, thank you very much. Thank you very much. Yes. Una good evening, and I thank you for the program today. Yes, and thank you, Miss Fatima, for all the wonderful work una de du, Mr. Kutubu and Lawyer Shilon. Thank you very much. Naw, una jɔs rez a pɔynt we a tink i impɔtant lɛ wi luk at egen. Una tɔk bɔt, a tink na Madam Fatima, yu tɔk bɔt di prɛsidɛnt se, yu no, lɛ pipul dɛn go na fam. But not only that, yu se lɛ pipul dɛn, yu no, pipul dɛn de kɔmɔt ɔplayn, na di yɔŋ wan dɛn de kɔmɔt ɔplayn ɛn de kam Freetown. Naw, dat na very, very important, I think, issue wi nid fɔ adrɛs, bɔt wi gɛt fɔ adrɛs am in a much more deeper way than probably wi de tink at the moment, bikɔs i izi fɔ se go ɔplayn. Bɔt wi gɛt fɔ kɔnsida wetin de kɔz dat. Di fɔs tin wi gɛt fɔ bigin ɔndastand na di mayndsɛt. Way mek, uskayn mayndsɛt da wan de we de mek wi pipul dɛn de lɛf ɔplayn fɔ kam Fritɔŋ? Dat min wi gɛt fɔ chɛk wi ɛdyukeshɔn sistɛm egen. We wi chɛk wi ɛdyukeshɔn sistɛm, wetin wi nɔ gɛt na wetin a kɔl education within the context of wi kɔlchɔ. Wi kɔrɛntli de ɛdyuket wi pikin dɛn awtsayd di kɔntɛks ɔf wi kɔlchɔ. Duya abeg, una alaw mi smɔl, a jɔs ɛksplen wetin a min bay da wan de. Yɛ? Yɛ. Ɛlo? Yes, go ahead, please. Oke, mek a go ahead. Oke, fayn. Lɛ a jɔs ɛksplen kwikli. Yɛ, mek a ɛksplen kwikli wetin a min bay education within the context of wi kɔlchɔ. Kɔrɛntli, lɛ wi imajin da pa ɛn da mami we de gro pɛpɛ. Dɛn pikin de go skul, bɔt we da pikin de de go skul, i nɔ de lan natin bɔt pɛpɛ growin. Ɔl wetin i de go lan na tin we, yu no, white as snow or whatever else i de go lan. But whatever it is, i nɔ gɛt any bearing, no relationship to wetin de na di vilej ɔ na di sɔyl we in pipul dɛn liv in ɛn we insɛf de liv ɔn. So wetin de apin as da pikin de de gro ɔp in ɛdyukeshɔn? If i ebul, dɛn wan dɛn we ebul fɔ go sɛkɔndri skul, di nɛks tin dɛn dɔn ol buk ɛn pɛn, ɛn wi dɔn tɛl dɛn na di skul se da buk ɛn da pɛn de, na in na yu salveshɔn. Nɔto fɔ go na fam o. Da buk ɛn da pɛn. So da pikin de, in mayndsɛt, bay di tɛm we i dɔn lɛf sɛkɔndri skul, that is those who go secondary school o. If dɛn manej fɔ go na Fourah Bay College, di trajectory na wetin? Na fɔ lɛf Sierra Leone, go abrɔd, ɔ na fɔ lɛf di vilej, kam na Fritɔŋ. Dat min wi ɛdyukeshɔn sistɛm, i tan lɛkɛ se wi de pripia di pikin dɛn fɔ mek wi go bi savant na ɔda pɔsin in kɔntri, ɔ lɛ dɛn go bi savant somewhere else other than usay dɛn akchuali bilɔng. Naw, for as long as we have that kind of education system de, wi go ɔlwez go gɛt pɛpɛ shɔtej in a land usay wi gɛt tu ingredients for success, fertile soil and predictable weather. Well, these days, the weather, actually, wi de wɔnda wɛda na predictable weather these days, considering the climate system. Bɔt bikɔs wi nɔ de ɛdyuket wi pikin dɛn within the cultural context, it means the mindset ɔlwez na fɔ go abrɔd. Mi go Prince of Wales and St. Edward's. Mi ɛn yu no fɔ se Prince of Wales and St. Edward's, as yu dɔn, wi want fɔ go abrɔd. Di sut ɛn tay, ɛvritin we wi de wɛr, sus, wi nɔ de manifakchɔ sus, bɔt wi de fos di pikin dɛn se dɛn fɔ wɛr sus. Wi de fos di pa dɛn, mami dɛn se dɛn fɔ bay sus. What I'm saying is that ɔntil wi bigin fɔ luk insay wi yon, dɛn se, way luk fɔ na sokoto we i de insay yu sokoto? Wi gɛt fɔ bigin ɔndastand aw fɔ ridizayn wi ɛdyukeshɔn sistɛm. Ɔrayt, oke, a go rap am ɔp de. Ɔl a jɔs de se simpli, wi gɛt fɔ bigin luk insay wi yon kotoku ɛn si wetin wi kin yuz fɔ mek wi kɔntri bɛtɛ. I'm sure you guys are all very highly educated people. You know what I'm talking about. Let me don't go any further with it. Yes. Thank you so much. And what's your name again, sir? Usifu Jalloh. Okay, Mr. Yusuf, thank you so much. Thank you. It's a pleasure. Now go to the other. All right. Mr. Yusuf Jalloh dɔn mek a pɔynt ya. I dɔn mek a pɔynt ya. Di kɔntɛnt ɔf wi kɔlchɔ, wi nɔ de tich. Wi de kɔpi frɔm di waytman ɔl di sɛf. Ɛn dis skul sistɛm, di we we dɛn de tich, dɛn nɔ de tich wi fɔ pripia wi fɔ sɔksid. Even in these cultures, they're trying to change that style of teaching. Bɔt lɛ wi go to di ɔda kɔla dɛn. Caller, good evening. Wetin na yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Hello, caller. Good evening. Nem, kɔl frɔm? Hi, Auntie Fadima. How are you? Fine, thank you. Yes, sir. Yeah, and then the learned man we dey close to you, I keep forgetting name. And Mr. Shi. I gɛt tu man dɛn. Yeah. Miss Fadima na Women's League. She has two men. Oke, no, no, I don't see the other man. Anyway, Mr. Shilo and Mr. Kutubu, Professor, una thank you for the program. I dey call from Arizona. Okay. Yeah, the topic, e choke, but e make a lot of sense. Na now we need for learn wetin we get for do for 2023. I don't know, but to me, e determine with the person wey dem get for put with President Bio. Na im go determine if we dey give am second time or not. Because e get im flaws dem as a president. Na my government, to be sincere, na my own political party wey I believe in their ideology. Dem get their own flaws, to be honest, a lot of lapses dey. But I just feel like in leadership, it's very difficult. You no go know say for lead e difficult until dem put you as school prefect or senior prefect na school, or you become daddy na your house and you just get wedded newly. Na that time you go know say responsibility no be pikin load. You know, to be honest, there's a lot of lapses, and then e don do a lot of things dem wey, because of poverty and then a lack of education, we no get for see that thing dem dey say na something wey be very good wey President Bio don do. So I feel like me, I no go able give the exact way say na the best if e go be we choice for 2024. You know, for now, we no see any contender from the main opposition parties. I feel say na still a suitable person because the quality education wey kam with am, the free quality education, though others dey say e no quality, but the free education wey kam with, e dey make a lot of impact. We no go know probably after 10, 15 years. Na we go know say na one of a golden thing wey e bring to that country, wey probably each family member dem go get somebody wey go able write and read, wey no go just conquer like wetin we past parents dem bin don dey do throughout from one political party to another. Dem dey use dem. So I feel like the education wey kam with na one of a very big thing. Na my own little corner wey I dey look at am. Then secondly, the first lady, even though im ba get im one or two mistakes dem wey e dey do, you know, as mama na the nation, but I feel like the Hands Off Our Girls na something wey get for born good pikin tomorrow in the future, even if SLPP no dey na power. So with dem few things dem wey dem don do and try for minimize the corruption wey na be pandemic na we country, wey na be thing wey people dey feel like e legal, at least e don minimize. E no go be totally stop, but we dey look at am from a very far distance lens, say e don minimize. So there are couple things wey e don do wey people dem no go able for see am now because of the poverty and then the economy situation wey country dey go through. But after 10, 15, 20 years, dem go don born good pikin if any other political party kam for manage the institutions dem and then investments wey dem don make, you know. Thank you so much. Thank you, my darling. Thank you. Thank you. Because time don. Yeah. Thank you. Let we take one more caller, then let we kam break down wetin the caller dem say. I will start with Professor, but let we take one more caller. Let we break down a little bit wetin dem people there say. Let we try for understand am. Good evening. I dey call from Sierra Leone. Yes, sir. Good evening. Good evening. So wetin na your name, if you can tell, you know, This na Fode. Wetin, excuse me? Hello? Fode, Fode. Yes. Okay, Fode. Okay, wetin you get for add for this topic? President Bio, actually, yes, na based on that topic dey I wan come. Well, to me, this man no deserve the second chance. Because even the free, I mean, quality education wey dey talk, but let dem just say free education. Even that free education, there are people who are crying today that, I mean, the thing for be better make e dey the way e be dey than the way, I mean, the title wey e get as a free education. Yeah, because how pikin dey go na school, then the country dey go into starvation. I mean, wetin you expect that pikin for go learn if e angry? If food no dey na table. You get basic thing dem wey you for tackle first. Instead, na fly fly. Dɛn pipul ya, in wɛf kam, i se, "Hands off our girls." Wetin i du afta we i dɔn extort di mɔni ɛn in prizin di wan dɛn we i fil se i fɔ go afta, na in i jɔs dɔn bak ɔf. Yu no ɔmɛni rep cases dɛn rayt naw de go na tɔŋ? There are plenty. And look the recent one we wan 45-year-old man go rep wan, I mean, tray fɔ rep wan 14-year-old girl. I nɔ ɛva se ɛnitin. Bɔt we George Floyd day na Amɛrika, di fɔs pɔsin we bigin rayt frɔm Salone, in na di fɔs pɔsin. Aw yu yon, I mean, domestic affair, you cannot solve it. But anything but international, you are out there. Naw yu nɔ de yɛri am sɛf. Na so dɛn kil da 5-year-old pikin. Te tide, dɛn nɔ ebul kam ɛn tɛl wi di outcome of it. I mean, da Khadija pikin. So obviously, dɛn pipul ya, dɛn fel. You as a leader, you are just like a father in a home. Yu fɔ cater fɔ yu, I mean, fɔ yu pipul. Dɛn kam, I mean, dɛn kam, dɛn campaign on the bread and butter. But today, it has been the worst. So ɛnibɔdi we de favour dɛn pipul ya, is either yu de succeed frɔm dɛm directly, or I don't know what I would say, bikɔs sɔm man jɔs biliv in their colours, ɔ bikɔs i kɔmɔt na di East. But it is undone. Let's say the truth. Sierra Leone is not going the way we are expecting it. It's going to the worst. It's going to the drain. In fact, it has already gone to the drain. Bikɔs natin nɔ de we gud fɔ rayt om abawt. Dis man, ɔl i kin du, I mean, if i plan se i fɔ go na wan kɔntri, jɔs tink se nɔto wan kɔntri i de go. Ɔl na in the expense of the country. Ɛn na taxpayers' money. We i kam, instead i kam tɔk gud to di pipul ɛn tɛl dɛn wetin i go fɔ, na bad tɔk i de kam gi pipul ɛn si wetin i de go tɔk na mɔsk yanda. Aw pipul dɛn nɔ wan wok, i fɔ go na fam. Where are the provisions? Instead, we dɛn kɛr di trakta dɛn, na dɛn yon pipul dɛn tek dɛn. Ɔl di machinery, I mean, we kam, na dɛn yon pipul dɛn tek dɛn. So lɛ pipul dɛn stɔp fɔ bi hypocrite to da kɔntri de. Lɛ put di kɔntri fɔs, pliz. Thank you, Mr. Foday. Lɛ a gi chans to ɔdas. Professor, wi kɔla dɛn mek tri ɔf di las kɔla dɛn. Mr. Yusuf Jalloh mek a pɔynt. Dɛn di kɔla frɔm Arizona, ɛn dɛn Mr. Foday we dɔn kɔl so frɔm Freetown. Ɛn Yusuf tɔk on the content of the things dɛn we wi de tich di pikin dɛn. Bikɔs a tɔk ɔf lɔngtɛm dɛn pa na dɛn de dig, na dɛn de de na fam, dɛn gɛt dɛn pikin dɛn we dɛn smɔl smɔl. Bɔt dɛn dɛn bigin go English skul. Ɛn ivin insay Amɛrika ya, dɛn gɛt da prɔblɛm de naw, dɛn de tray fɔ rifɔm di skul, di tichin, di we we dɛn de tich, bikɔs a lot of people say they go to school, bɔt dɛn nɔ de lan di tin dɛn we dɛn fɔ lan. Dɛn jɔs de lan besik stɔf we nɔ de pripia dɛn for the outside world. But you see a Korean, I remember I was going to UMHB, this person, this Korean people or Chinese, I don't know if it was there, I tink na Korean dɛn. Dɛn gɛt a cleaners. Ɛn di pikin go skul, i go lan fɔ manej. I go lan manejmɛnt, i go lan fɔ aw fɔ gɛt di financial side, fɔ mek di biznɛs biga. Na de i go lan. I kin bi dɔkta, i kin bi lɔya, bɔt bikɔs dɛn gɛt biznɛs, and with business you become independent, ɛn yu nɔ de wok fɔ pɔsin, yu de wok fɔ yusɛf, yu de gɛt mɔ wetin dɛn kɔl, yu biznɛs kin gro. It's a risk that you take. Sometimes i mek, but if you know the thing and you know wetin yu de du, i kin mɔltiplayy yu mɔni ɛn gi yu that freedom. So what those people do, those Chinese, those Koreans, dɛn pikin dɛn de kam bak during dɛn, dɛn de kam wok na dɛn shɔp dɛn, dɛn de kam wok wit dɛn mama dɛn, dɛn de kam, na we dɛn gradyuet, dɛn tek ova di biznɛs wit di biznɛs. So i de kɛri for generations. It happens to the white people in America. The ones that are middle America that are farmers, dɛn pikin dɛn de go skul, we dɛn dɔn, dɛn kam tek di tin ɔf di, whether some of them don't even go to college. Dɛn jɔs de kɔntinyu, dɛn jɔyn dɛn parents dɛm, dɛn wok on the farm, dɛn enrich dɛnsɛf, dɛn create family wealth we dɛn go pas ɔn to generation and generation. Yu go yɛri dɛn se dis milk company ɔ dis milkman ɔ dis local farmer, yu no, dɛn dɔn gɛt ɔl dis wetin dɛn kɔl. Bɔt wi de tich di pikin dɛm fɔ go wɛr coat and tie. And the thing is, i se we wi dɔn lan di buk dɛn dɔn, bikɔs natin nɔ de na Sierra Leone, wi de mɛmba naw fɔ kam go bi slev to di waytman, fɔ kɔmɔt na pipul, yu no, go na pipul kɔntri. Because nothing there is in Sierra Leone. They're not preparing us for Sierra Leone. They're preparing us for the outside world, for the white world, we wi ɔlwez de ɔnda. It is not to be like se na racism a de tɔk bɔt, na ya we a se wayt, bɔt wi no for the longest time, wi nɔ de yuz wi maynd, wi nɔ de yuz wi consciousness fɔ tray fɔ bring the gap, close the gap. Because we keep allowing these people to dictate our lives, to dictate our way of things, because we depend on them, the dependency. And then the other one also tɔk ɔn, i dipɛnd ɔn di kandidet we di ɔda pati dɛn de put. The caller from Arizona. I tɔk ɔn President Bio, in ɛn wɛf, dɛn kam ɔp wit free education and Hands Off Our Girls. Even though sɔm pipul de criticize se nothing is being done, but this caller from Arizona mek a pɔynt se, yɛs, natin, yu nɔ go si am naw. Na later on down the line, dɛn tin ya go yield something profitable for the country. Dɛn yu yɛri wit Mr. Foday, in de tɔk in yon, i de tɛl wi aw i fil bɔt dis prɛsidɛnt. The president has failed us, bla, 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 bla. So, udat wi go gɛt? Mr. Shilon mek di pɔynt se bifo, ɛn sɔm pipul kam at am bikɔs dɛn misunderstood wetin i de tray fɔ se. If una pul Bio, wetin na di pɔsin we una go put insay we go kam du bɛtɛ dan Bio? It is not like se don't pull Bio, bɔt if una pul President Bio, udat una go kam du we go gɛt a better job? Will somebody else do a better job? Will they come with the ideology of the old? Because some of these, like, you know, some of these clauses dɛn we dɛn put insay de, we dɛn kɔl, you cannot just get a stranger, go walk in, say, "I want to be part of the party, I want to be part of this party," then you go run for president. No, yu gɛt fɔ dɔn de wit dɛm, dɛn se at least 5 years. I mean, nɔbɔdi nɔ gɛt fridɔm fɔ jɔs kam ɔp ɛn se, "A mi na mɛmba of the party, a wan vot." Yu fɔ dɔn de de for certain time. Those are the things that limit fɔ lɛ wi gɛt gud pipul dɛm fɔ kam rul wi na wi kɔntri. Yu ɔndastand? Fɔ kam govern, because it's not ruling, it's governing, and lead wi to good things and greener pastures. You know, so ɔl di af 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 tin dɛn ya we wi gɛt dɛn stumble block, because I remember when Obama was trying to run, the Democrat Party tɛl am se i tu yɔŋ fɔ lɛ i wet, nɔto in tɔn. Na Hillary Clinton in tɔn. Obama se no. Bikɔs a biliv se a wan lid mi pipul. A biliv se a wan bring di chenj. A biliv se misɛf go du am. Gɛs wetin? I rɔn. The whole of the Democratic Party, most of them, the big guns, di wan dɛn we gɛt pawa ɛn mɔni, dɛn ɔl de biɛn Hillary. But who did Obama touch? Obama touched the little people. Oh, we ɔl put. A gɛt paperwork we a go sho. I had an invitation to the inauguration because why? Dɛn jɔs pik random frɔm pipul dɛm, frɔm we i bigin campaigning, tu kampen dɛm, a bin de put mɔni de ɛvri mɔnt. I think it was $25 my donation every month. But we have good people, but then it is limited to udat de ɔp by seniority ɛn ɔl dɛn kayn tin dɛn de bak egen. Sometimes it's not by seniority fɔ gɛt di rayt pipul. Kutubu, a pas am to yu. Wetin yu tink ɔf ɔl dɛn kɔla dɛn, wetin dɛn dɔn se so? Honestly, mi rili, a go rather prefer nɔ fɔ, yu no, comment on di callers ɔ wetin dɛn se, bikɔs na yu opinion. Wetin mi de du again, a de tek a look at why, ask the fundamental question, why Salone yɛstade bin bɛtɛ pas Salone tide. We a tɔk bɔt yɛstade, a min, una ɔl dɔn rid di indices, tin tranga, prices ay, fud nɔ de, dis nɔ de, dat nɔ de. Fɔ sɔm ɔf wi, it's very easy. We bin de kam ɔp, a no se mi man, Mr. Shilon, aware of an institution we dɛn de kɔl SLPMB. Wɛl, we yu gɛt facilities like those, yu gɛt GBO, UEC, ɛn ɔl dɛn ples dɛn. Salone prɔblɛm actually stat, ɔl ɔf dis we wi de tɔk so, stat we Salone muv from a capitalist economic system to di wan we Siaka Stevens bring, dat communist policy ɛn communist economy. Fɔ gi gravitas to dat, Mr. Shilon go gri wit mi se wi bin gɛt Kingsway, wi bin gɛt CFAO, wi bin gɛt GBO, UAC, ɔl ɔf dɛn pipul dɛn ya. So wi bin gɛt ɔl commercial powerhouses dɛn. In addition to the fact se wi bin gɛt, yu no, ivin di transportation biznɛs. Fɔ ɛgzampul, wi bin gɛt stima dɛn, MV Ore, MV Accra, MV Apapa, ɛn ɔl ɔf dɛn tin. Goods were coming in, competition bin de in trade. If yu nɔ go bay na UAC, yu go na GBO. If yu nɔ go mit ɔp, aw dɛn kɔl am, yu go na SUA, yu go ya. Bɔt we dɛn adopt di communist ɔ di socialist, dɛn wetin, aw dɛn kɔl am, if a scarcity of goods take hold, i nɔ only scarce, bɔt di prayz dɛn go. But because there is no competition, yu bin hardly si yɔŋ pipul dɛn de kɔmɔt ɔplayn, de kam na Freetown. You had good schools dɛn ɔplayn, we dɛn dɔn de, dɛn gɛt jɔb. Dɛn kin se, a bring, aw yu kɔl am, a bring SLPMB as an example. A bring dat rice research ples we bin de na Rokupa. Yu de tɔk bɔt forest industries. Yu gɛt ɔl ɔf dɛm, ɛn ivin dɛn big commercial businesses dɛn, yu bin gɛt branches dɛn bak ɔplayn. Yu bin gɛt a GBO na, aw dɛn kɔl am? Yu gɛt dis and dat, virtually everything. So wit dat tayp ɔf policy ɔ politics we dɛn inject insay wi governance, i bring scarcity ɛn dɛn. So wetin apin? Kam dɛn wit di aydia se, wɛl, di onli say nɔmɔ we a go ebul mek ɔp na fɔ go na di big tɔŋ, fɔ go na Freetown. Yu de kam de, yu nɔ pripia, yu nɔ ivin gɛt ples fɔ de, yu nɔ gɛt no fawndeshɔn de, yu nɔ gɛt no establishment de, natin nɔ de. So dɛn bigin kam. Dɛn wetin apin naw? Pɔlitiks. Wetin de apin? Di pɔlitishan dɛn bigin yuz dɛn. Dɛn bigin yuz dɛn. Bikɔs lɛk mi ɛn Mr. Shilon, wi ol inɔf fɔ no se dɛn tɛm de pɔlitishan dɛn, ivin di entertainment industry dɛn wi bin gɛt dɛn. A no se Mr. Shilon no ɔf, wi bin gɛt bands lɛk Afro Combo dɛn, Super Combo. Wi gɛt ɔl dɛn tin dɛn de na ɔplayn, dɛn de de. Dɛn de de. Wi nɔ bin nid fɔ de kam na Freetown fɔ de kam du spɔt. Wi gɛt inter-secondary skul spɔt na di provinces, ɔl ɔf dɛm. So di prɔblɛm we wi gɛt, wi gɛt ɔl ɔf dis we dɛn pipul dɔn le awt so, we dɔn le awt so, na bikɔs wi chenj wi political culture, wi go imbibe wan we ɔl i de du na monopoly i gɛt, monopoly. Monopoly. Fyu pipul dɛn we de ɔp, na dɛn go gɛt. Wans una gɛt, bikɔs many times yu de, Fadima, yu tɔk bɔt middle class. O, yu se there was a time wi gɛt middle class. Yɛs, these are the middle class dɛn we wi bin de tɔk, we an average, yu dɔn dɔn skul, yu nɔ nid fɔ kam Freetown. Wi nɔ bin gɛt dis kayn migration. So na ɔl ɔf dis. So naw di way forward na di ansa. Wi go se dat wetin na di ansa? Di ansa naw is wi gɛt fɔ actually brek away frɔm dis cycle ɔf se if it's not SLPP, i go bi APC. Wi rili, rili, rili gɛt fɔ tray. Wi gɛt fɔ tray. Se, guess what? A tink se among wisɛf sɛf, we a de kɔl am, wi kin gɛt pipul dɛn we gɛt di aydia dɛn we very nationalistic. Bɔt wans dɛn pipul ya gɛt caught up wit dis tin ya, so if it's not SLPP, APC, it's going to be the same thing over. So dis na di rizin we a kind of si we Mr. Shilon de kam frɔm. Nɔto fɔ se per se i de sɔpɔt Mr. Bio per se. No. Personally, mi ɛn Mr. Shilon de tɔk virtually almost all day. Wi tɔk. This is not what wi de luk at. But the thing is, are we prepared fɔ gɛt dɛn tu pati dɛn out of wi we? Bikɔs either of them na di sem tin. Ɛniaw wi luk am, APC go, I mean, SLPP go tumara, APC kam, na di sem tin. Wetin wi naw nid fɔ de put awt, se, you know what? Wi nid naw fɔ gɛt a third force. A third force. Bigin ɛdyuket wi pipul. Massive education, massive education. Dɛn perhaps wi go bigin smɔl smɔl smɔl. Dat go. Bɔt wi gɛt a ples we pipul dɛn nɔ principled inɔf. Ɔlman de go nak bɛlɛ. Ɔlman de go nak, ivin lɛk dɛn gay we kam wit dis NRM. If ɔl ɔf dɛn dɔn stand, dɛn dɔn stand firmly, firmly, wi bigin, bɔt wetin apin? Dɛn alaw Ernest Bai Koroma fɔ go midul dɛn. I bigin brayb dɛn. I bigin divayd dɛn. So ɔl wi sɛf sɛf sɛf, na wi na di prɔblɛm. Also, nɔto only di pɔlitishan, bikɔs wi very unprincipled, wi very unsavory, wi de afflicted by moral confusion, wi nɔ no wetin wi want, ɛn wi alaw wisɛf fɔ bi yuz dɛn tin de. So fɔ ɛnd ɔp dis, mi yon kɔntribyushɔn na dis, wi gɛt fɔ sidɔm ɛn aks wisɛf di fundamental kwɛstyɔn. Na dis we wi wan go te, ivin do wi de na di dawn of the 20th century, na dis wi wan de pan te go? Mi, di ansa to mi, no. What do we do? Wi naw nid fɔ mek lɛ APC ɛn SLPP no se wi as sitizin dɛn, wi determine fɔ chenj di trajectory of politics, we wi kam ɔp wit di third force. Na mi yon riplay dat to ɛvritin we dɛn tɔk tide. Mi go to di root cause. A nɛva lɛk fɔ tɔk bɔt symptoms bikɔs ɛvritin we di pipul ya kam tɔk so, na di symptoms na in dɛn kam tɔk so. They did not go to the root cause. If dɛn bin go to di root cause, dɛn go si way dɛn tin ya. So back to you guys. A so agri, Mr. Shilon. Prɔfɛsa se, lɛ wi go to di root cause, bikɔs di root cause, wi chenj frɔm, like, a capitalist to dis wan we pipul dɛn de, satin pipul dɛn nɔmɔ, di wan dɛn we de on top, na dɛn de dominate, na dɛn de tek ova, dɛn hijack wi kɔntri, ɛn de lɛk tide, that is the ripple effect we de kam dɔŋ to the people. And these are the results we're seeing of all these years of years, bikɔs dis nɔto wan pɔsin biznɛs, bɔt wi gɛt fɔ ol Prɛsidɛnt Bio bikɔs na in sidɔm na di sit tide. Wi gɛt fɔ ol am bikɔs na in bin tɛl wi se i ebul fɔ fiks di prɔblɛm. I gi wi in wɔd, lɛk aw Prɔfɛsa se, wi gɛt fɔ go bak to wetin na di root, wetin na di cause. Because if you don't know wetin de kɔz di prɔblɛm, you cannot, if you diagnose, you can diagnose the illness, the sickness, bɔt wetin na di tin we de mek yu de gɛt da illness de? Na in na di kwɛstyɔn. How do we get there? How can we dissect, go back to the table, go back to the drawing board, when we get a country full of egos, when we get a country full of, no offense to men, bikɔs na di mɛn dɛn dɔn rɔn am for the longest time, when we get a bunch of men and they are still the majority dat we de rɔn wi kɔntri, we dɛn nɔ de lisin to one another, but they're talking over one another, everybody wanna show, ɛn we dan de kam, i wan tɔn am gi to dan de. And right now, the people of Sierra Leone, the people of Sierra Leone, there is a child going to bed hungry. I jɔs gɛt di bia, sote wan mɔnt dɔn, nɔ ebul it ol de. There's a child dying bikɔs sɔntin nɔ de na di ɔspitul. There are youths out there, young people on the street. Some of us are stuck in the diaspora bikɔs lɔngtɛm we wi yɔŋ pipul dɛn bin go lan buk, dɛn go bak na dɛn kɔntri because there was something to go to. We sɔm pipul dɛn de go se, "A wan go bil Sierra Leone, a wan go ɛp in the nation building, a wan go ɛp." Wi yɔŋ pipul dɛn de suffocate wisɛf. There is no more, i dɔn luk lɛk there is no love. I dɔn luk lɛk wi kia fɔ one another. All we do is competing and destroying. Ɛn wi dɔn mek di fabric of politics dɔn chɛr di kɔntri klos we na wi cloth dan de of the land, and it is tearing and it's holding by a thread. Bikɔs hear the people, here yu de wok ol de, yu nɔ ebul gɛt 500 leones prɔfit bay wetin yu de wok. Yu jɔs de sɛl fɔ pul yu ed mɔni. Uskayn layf dis? Bikɔs wi yon pipul dɛn, dɛn sɛl. Wi yon pipul dɛn de wok na ɔfis. Wi yon pipul dɛn we dɛn wok, dɛn ritaya, dɛn kam, dɛn opin biznɛs. There was businesses, there was SLPMB, wi bin de prodyus. So wi mɔni bin rich to di dɔla. Wi mɔni bin lɛvul wit, wi mɔni bin ivin big pas di dɔla ɛn ikwal to the pounds. I remember once upon a time. Bɔt usay wi go rɔng? Ɛn ɛgzaktli wetin Mr. Yusuf Jalloh, a lɛk da tin we i se, the content of the things that we de tich, wi kɔlchɔ has been lost. Wetin wi gɛt fɔ embrace am. You know, that's all over the world. People are just being, you know, glued to other people culture bikɔs wan pɔsin we de ɔp ɔ we gɛt di mɔni ɔ we de rɔn the finance of the world, de tɛl wi se we are not good enough and we are believing it. Ɛn wisɛf de pas am ɔn, because when you sit as a leader, when you sit as a person in power, when you use your power to intimidate people, you are nothing but a coward. When you sit down there and use your power. A kin ɔlwez tɛl dɛn olda sajɛnt dɛm we a kin chalenj dɛm pan dis. A se, you don't use your rank on me because I am a respecter of the rank, but I am not a respecter of person. I'm not respecting you as a person because you as a person is hiding behind the bars on your thing. You don't use that on me because e don't work. Because when you use am against your people, you use am fɔ oppress your people, you are not a leader. And for the longest time, yu nɔ ebul chenj pipul dɛn layf. Leaders have come, they have failed us. What do we have that is sustainable? Why are we stuck? Brain drain. We are stuck in pipul in kɔntri. Di pikin dɛm we de de, we dɔn lan buk, there's not much opportunity. Some people don't even have the mind no more fɔ kriet sɔntin we go sɔlv prɔblɛm, we go mek. We don't have it. We don't have it. We have people that have the drive, but it gets killed. The dreams die. We don't have the vision. We don't see it. Because somebody once upon a time dɔn tɛl wi se wi nɔ go ebul fɔ du am. The white man once upon a time bin dɔn kam tek wi ɛn ful wi ɛn gi wi tabaka ɛn gunpawda fɔ kil wisɛf, dɛn tek wi pipul awe. But they don't tell us the stories of we dɛn tek wi pipul dɛm awe, wetin dɛn du wit dɛm, aw dɛn mek dɛm sɔfa. But yet we all stuck here because we're all victims of this education system sometimes. It is good to know. Don't get me wrong. It is good to know because when you know, when you go school, you learn. But you still nɔ gɛt fɔ bi a slave to education because education is not everything. Education is not everything. I know that for a fact. If we get away from that mindset and begin develop wi ɔda skils dɛm we wi gɛt, ɔda tin dɛm, yu go si we Africa de gro as a continent, Sierra Leone go gro as a nation. Mr. Silon, a pas am to yu, sir. Wetin yu tink ɔf dɛn pipul dɛm? Dɛn wi tek sɔm mɔ kɔl. Okay, very quickly, because this is a very interesting topic. A gɛt so mɔch fɔ tɔk bɔt dat. But again, wi gɛt fɔ balans di tɛm, di kɔlas. Bɔt wetin Professor Kutubu se na tru. We are still missing the point. The point is, we can debate all we want, but if we don't focus on the country, as a lot of people don't do, they are focused on who is not doing right, which party you belong to. People need to wipe out this thing, this superficial belief about APC, SLPP, because APC has a record. We can pretend they don't, but they rule over 30 or more years. There's plenty of record. SLPP has a record. So, like, as things are now, na matter of which one of the bad dɛm wi go chuz. But neither one of them, in my level of thinking, or at my level of thinking, I don't think either one of these party get what it takes to run a chiefdom, let alone a nation, to be honest with you. I don't think either one of them did it. And because look at the quality of leadership we keep getting. These are guys who don't care about country, they care about themselves. We can fool wisɛf all we want. If you elect somebody a president, he goes in poor, he comes out extremely rich, not only rich, ɛn una wan luk di ɔda say se, o, na mɔni we i earn we i na prɛsidɛnt, fayn. Wi go pe di prays. If wi gɛt a prɛsidɛnt rayt naw we kam in ɛn i se natin nɔ de, bɔt ɛvritin we i de du clearly reflect that he either doesn't care or he wasn't telling the truth by saying natin nɔ de, bikɔs di we i mek overseas trips, i nɔ de ste na di otɛl dɛm fɔ fri. In ɛn in grup dɛm nɔ de it de fɔ fri. Ɛn di transpɔteshɔn, di plen we dɛn de hire nɔto fri, and on and on and on. So there is no indication by in conduct that he really cares that there is nothing. Now, I am willing to give President Bio some, there are certain things we cannot take away from him. And again, like I keep telling people, dɛn se a bird in the hand is worth two in the bush. People are really suffering unnecessarily because of bad policy, bikɔs di prɛsidɛnt nɔ gɛt di rayt advaysas dɛm, ɛn dɛn nɔ de stand up for the principle, because there are a lot of things we ɛdyuketɛd pipul dɛm we de advays am kin du. There are a lot of policies dɛn kin engage in we go chenj pipul dɛn layf. Yu no, lɛk, bikɔs a et fɔ jɔs kip going back to the old days when wi gɛt industries dɛm, there were good schools upline. People were not so crazy about coming to Freetown. But it is what it is. People are in Freetown now because of the war, because of whatever reason. But isn't that why wi de go skul fɔ lan buk? Shouldn't we come up with ideas and ways fɔ stil cope with the changes? Luk Western nations. We yu gɛt robɔt dɛn de tek jɔb dɛm away frɔm pipul. We yu gɛt motoka dɛn naw de ivin drayv on streets na Amɛrika witawt drayva, wɛl, trucks we nɔ gɛt drayva. We yu gɛt pipul dɛn de go ɔp to space without being an astronaut, people adapt. Wi na da adaptability ability de na in wi nɔ gɛt. Wi jɔs wan sit in the same place, you know? So people, the war drives a lot of people to Freetown. It is what it is. Una dɛn bukman, dɛn profɛsa dis, profɛsa dat, na una jɔb fɔ kam ɔp wit ideas, resourceful thinking. How do we absorb this new group of people coming in? If we want to get them back up country where there is so much to do, how do we establish attractive policies and activities and factories we go mek dɛn kam bak? Bɔt wi nɔ de du none of that. We keep talking about youth unemployment, ɔl di foolish phrase dɛm, you know, gender equality. You don't need all of that. I mean, wi gɛt law dɛm. Yu nɔ gɛt fɔ discriminate against women. Yu no, ɔl dɛn phrase dɛm de sawnd gud, gender equality, this, that, and everything. You know, the constitution, the this. But we're not doing anything for back up that. So I'm simply telling people, you are fooling yourself. And I will say this over and over. If you think kicking an SLPP for APC is a good idea, you're welcome. And if you are APC, if you think kicking APC for SLPP, you think that will solve your problem, it never will. We have 60 years almost of proof that it's an unworkable formula. We got to accept it. Now, the other set of people dɛn we de in opposition, they should step up to the challenge. Wetin mi de se so naw, na dɛn fɔ de go awt de se dat, lɛ di pipul dɛn no se they are a viable alternative to dɛn tu pati ya. How long are we going to keep playing this game? People's lives are not going to improve. I'm just telling people, this is the plain fact. Lives will not be improved. And I don't have anything against di pati dɛm per se in that sense. I know there's nobody there that I dislike. But they cannot be holding the country hostage like they've been doing. Coming there with making all dɛn pretense ya or dɛn pretenses that, oh, yeah, wi go du bɛtɛ, wi go du dis, wi go du dat, you know? And then we still cannot even make simple, basic policies dɛm fɔ ɛp fɔ muv di kɔntri forward. So wetin na ɔl dis yap yap fɔ tray fɔ rɔn gɔvmɛnt if una nɔ gɛt? And this, the thing that really turns me off is this idea. I mean, we talk about corruption. It's so terrible that when you are corrupt, you are doing it what we call gbangba wode, openly, notoriously. Yu nɔ de ivin ayd di corruption. I mean, I don't know what else to say. So that said, wi gɛt sɔm side topics dɛn we wi dɔn se wi go gɛt to, bɔt wi nɔ gɛt to bikɔs this topic can never end. But there were some side topics dɛn wi bin de tɔk bɔt. Wi want fɔ tɔk bɔt primaries. Wi want tɔk bɔt di Koinadugu by-election we tek ples recently, but we may not. Oke. Naw, a lot of us apin fɔ si di Koinadugu by-election and the degree of violence we tek ples. And, hello? I said, go ahead, sir. Oh, yeah. Now, I just want to introduce that, then I will pass it over to you. Wi si di Koinadugu by-election and the degree of violence we tek ples. Ɛn wi no se usually dɛn violence dɛn de, the victims are the ordinary po man we de manej in yon an to mɔt, na in de bikɔm a victim. All because people have been sucked into this thing about putting their lives on the line, trying to protect pipul dɛm, di politicians dɛm. So wi want fɔ lɛ pipul dɛm kɔl in ɛn tɛl dɛn yon opinion. Bɔt wi de advocate seriously that violence in our politics, na tin we wi ɔl fɔ stand against. Pipul fɔ bi fri fɔ sɔpɔt wich pati dɛn want. Dɛn fɔ bi fri fɔ go na di polin but. Dɛn fɔ bi fri fɔ kast dɛn vot, and then without fearing that dɛn layf go bi in denja. Bɔt wetin apin na Koinadugu Distrikt na, I think, Precinct 155, that is not a good thing because I don't see how that advances di pipul dɛm, dat du ɛnitin gud fɔ di pipul na da distrikt de. And if that is any indication of the kind of governance, wetin mi nɔ ɔndastand, I think se the current government could have foreseen violence. And that being the case, dɛn fɔ gɛt enough police power, enough police force to withstand any kind of unruliness. But that was not what happened in Koinadugu. So we were just going to call and touch base on that and see how pipul dɛn fil. So that was what we decided we were going to address this issue by way of passing. So, Miss Fadima, if you get an opinion on that, you can throw it in. So do you, Professor. Yu tɔk on violence, on aw we ilɛkshɔn kam, ɛvri tɛm we little bit of election, bikɔs wi si anɔda vidio we Mr. Marah, na tu SLPP kandidet dɛm, we Mr. Marah mek di akyuzeshɔn se na Prince Aden ɛn wan minista, a dɔn fɔgɛt in yon nem, na dɛn sɛn dɛm bikɔs in de sɔpɔt di ɔda kandidet we na Batilo, whatever, fɔ di, we dɛn de rɔn agens Prince Aden ɛn Batilo, wetin na in nem, Batilo, a fɔgɛt, a nɔ gɛt fɔ mi. But I mean, he talks, he described, he showed the video of we dɛn go na in rum, we dɛn go na in os. I se i gɛt fɔ ayd na di silin bikɔs i yɛri dɛn de kam. Dɛn se na fɔ kil am, na fɔ kil am, na fɔ kil am. And why is it every election, every election, wi gɛt fɔ fɛt little bit ilɛkshɔn, kenkeni ilɛkshɔn, it's do or die. Pipul gɛt fɔ day. Why do we have to keep doing this? Di we we wi de du tins, di we we wi nɔ valyu one another, di we we people are trying to hold on and grasp power. And when you look at how much money dɛn de pe bak, some of them don't even deserve those kind of money. That's why they want to kill people. Over here in America, before you even run for certain thing, yu gɛt fɔ gɛt certain qualifications. Bɔt yɛs, oba yanda, bikɔs sɔm pipul dɛn de we nɔ kin go skul, we nɔ sabi bɛtɛ English, we nɔ sabi bɛtɛ we dɛn kɔl, bɔt na in di pipul dɛn layf. Bɔt ɔl dɛn tin dɛn ya so we wi de du, we have to stop it. And the politicians know about it. And the politicians are using, bikɔs wi dɔn yɛri ɔdio dɛn we bɔbɔ dɛn de tɔk se, man dɛn de tɔk se, na wi, ɛni ilɛkshɔn, na wi dɛn de kɔl. Dis ilɛkshɔn, na wi, wi sabi wetin wi du. They're getting paid for it. The politicians are using these guys to go intimidate, to go kill, to go wound pipul dɛm, to go beat up pipul, fɔ lɛ di tin go go in dɛn favor. We cannot have that. Wi si ilɛkshɔn na di ilɛkshɔn we bin apin na Hamilton, we wi si yɔŋ man dɛn go insay de, dɛn go skata di bɔks, dɛn go mek am. Natin nɔ kɔmɔt biɛn dat because nobody is being punished, nobody is being disciplined. There's no discipline. We don't have discipline. Ɛn ɛni say we disiplin nɔ de, ɛni say we rɛspɛkt nɔ de, ɛni say we pipul dɛn nɔ valyu the things they have and not value one another, we're gonna have all this kind of stuff. Because there is no discipline. It starts with discipline. Because a leader sets the tone. That's why I talked to Mr. Kutubu the other day and go de tɔk, I said we need a radical change in Sierra Leone. We don't need weak somebody, not a wicked person, but a person that is disciplined enough fɔ stand up and say zero tolerance of every foolishness. Yu go si if wi nɔ go chenj. Because human beings, we are human beings. Whatever they entertain you with, that's what you give out. But when you put it out there, se wi gɛt fɔ rɛspɛkt lives and property, wi gɛt fɔ du tins in such a way, if dɛn put yu fɔ wok, yu gɛt fɔ go wok, because that's one of my frustration we a bin vɛks pan Prɛsidɛnt Bio. We i bigin, i go luk di wetin dɛn kɔl, i go luk dɛn na di ɔfis, i go de, yɛ, yɛ. Yu no, discipline una naw, jɔs sho ɔp. Pipul dɛn go de awtsayd, dɛn go de ol dɔn laps bak. Pipul dɛn go 10 o'clock na wok. Di wan dɛn we want services, una gɛt fɔ go sidɔm de te, di bɔs nɔ kam yet, di man nɔ kam yet, dis nɔ kam yet, dat nɔ kam yet. Ɔlman de tek dɛn tɛm, dɛn nɔ kia, dɛn nɔ gɛt no sense of urgency. They're taking their time, they don't care because nobody is gonna fire them, bikɔs na dɛn ɔnkul de na pawa, na dɛn mama de na pawa, na dɛn sista de na pawa, na dɛn brɔda de na pawa, na dɛn papa de na pawa. So nobody cares, nobody cares. Ɛn Kutubu, I think you remember the time of Akibo Bett. Akibo Bett was a mayor of Freetown, dɛn i wetin dɛn kɔl sɛf, i gɛt wetin. Yu si di demand voucher we i bigin strɛtin sɔm tin dɛn awt. That's why a lot of people did not like him. Bikɔs dɛn nɔ lɛk am bikɔs wetin du, i de put things in place. People will not like you when you're doing the right thing. But if you know it is for the betterment of the country, stand up to power. Stand up and do the right thing. I bigin kɔt dɛn ghost workers, pipul, the waste, the drainage. If wi se we're gonna cut down waste, lɛ wi mek se wi de kɔt dɔŋ waste. People are getting paid, dɛn gɛt ghost workers that were there, demand voucher. I don't know if you remember that Tunde. Demand voucher. Ɔl dɛn stɔf dɛn de. Pipul dɛn gɛt fɔ put pipul dɛn in we dɛn kam wok fɔ di kɔntri. Lɛ di kɔntri in mɔni go usay i se i sɔpoz fɔ go. Nɔto di lazy spirit we wi dɔn gro na Africa, na Sierra Leone, for that matter. We don't want to work, but we want to have all the riches. Wi nɔ want fɔ wok, bɔt wi want fɔ it. If yu nɔ wok, yu nɔ go it. Ivin dɛn kɔntri ya we wi de, dɛn dɔn tɛl wi se if yu nɔ wok, yu nɔ de it. Yu gɛt fɔ go wok. Na mɔnin, na lɛk yu taya sɛf, yu de grap fɔ go wok. Yu de de on time fɔ go wok. Yu de go wok. Yu de go. Bikɔs wetin du, yu no se na de yu bred ɛn bɔta de kɔmɔt. Bɔt we yu gɛt bosses that are there, they don't set the example to all the departments dɛn. Yu gɛt pipul dɛn, ɛvribɔdi jɔs want fri mɔni. People are lazy, they don't want to work. We hear stories here after story after story. Pipul dɛn want dup pipul dɛn. If you don't work, how you not gonna eat? If yu nɔ wok, yu gɛt fɔ tek things serious in life. You know that there's time for play and there's time for fun, there's time for work, hard work. Wi gɛt fɔ chenj wi maynd. You're not gonna get free money. Yu gɛt fɔ earn am. But these politicians, they come, they don't earn it. Dɛn se, "Oke, go du dis projɛkt," dɛn kɔt am, dɛn put am, dɛn yuz di bɔbɔ dɛn ilɛkshɔn. People keep dying. Na pipul dɛn pikin dɛn. Pipul dɛn pikin dɛn that could not cope with wetin society gi dɛn for whatever trauma has been. That is no excuse, but at the same time, that is their problem. That's their problem. Wi gɛt fɔ go to di prɔblɛm dɛn. Na dɛn bɔbɔ ya dɛn de yuz fɔ go kil pipul dɛn, fɔ go intimidate pipul dɛn. So pipul dɛn nɔ de ivin go na wetin dɛn kɔl. I remember once upon a time, na aw dɛn kɔl dis tin? Na railway hall. Usay mi pipul dɛn bin de vot. I was young. And I remember my grandfather. Dɛn tɛm dɛn de we dɛn de tif pipul dɛn vot dɛn, pipul dɛn de go, dɛn tɛl yu se dɛn dɔn vot. My grandfather stood up, i se, "Na mi wan gren gɛt mi nem na ya. So yu wan tɛl mi se yu sidɔm as poll officer, yu wan tɛl mi se pɔsin nem dɔn kam vot insay mi nem? Pɔsin nɔ fɔ vot insay mi nem. A rɛjista na ya." Wi gɛt fɔ speak truth to power. "A rɛjista na ya so, na mi nem dis wan ya so. Ɛvribɔdi na di kɔmyuniti no se na mi nem. Aw yu go kam tɛl mi se ɔda pɔsin dɔn vot na mi nem we nɔbɔdi nɔ gɛt mi nem?" You know, that is the things they do. Dis poll officer dɛn bak, dɛn nɔ gɛt integrity. Te tide, it is going on. Those kind of things. Dɛn de stuff ballots, dɛn de du all this foolishness. Te tide, na di sem tin. So a pas am to yu bak, Professor. Di greatest tragedy we dɔn bifɔ Salon na, you know, the seeming lack of leadership na di kɔntri we Mr. Bio, usay rili truly i demonstrate lack of leadership. I demonstrate am in a number of ways. One, i very detached. I detached from the citizenry. I alaw pipul dɛnsɛf fɔ erect a Berlin Wall around am. I mean, a group of very small-minded people dɛn. Dɛn bil a Berlin Wall around am. I go only si wetin dɛn want si, ɛn i go only yɛri wetin dɛn want yɛri. We nɔ gud fɔ a leader. A leader, first of all, ɛn a shɔ se una go gri. Wi nɔ bin si, mɔ se prɛsidɛnt, ɛn di man kɔl, mɔ se i tɔk to di neshɔn. Naw, di we we di prɛsidɛnt de tɔk to di neshɔn, I nɔ de go frɔm media house to media house. No, he doesn't do that. I sidɔm insay White House, na de i sidɔm. Na mek yu gɛt ɔl dɛn aides dɛn ya so. Hey, yu nid fɔ arenj press conference fɔ mi. Dɛn kam mit yu. A strongly biliv se insay State House, dɛn nɔ gɛt resident correspondent, dɛn nɔ gɛt am. Wetin yu, I mean, afta ɛvri 2 weeks or sɔntin, dɛn de go na gɔvmɛnt sɛnta fɔ go. No, these things na every day di citizens dɛn gɛt fɔ yɛri frɔm di leaders, di programs dɛn. So it appears Mr. Bio surround insɛf wit pipul dɛn we na dɛn only interest na in dɛn de seek. Na dɛn only interest dɛn de seek. Ɛn yu no, a nɔ no wetin na dis tin we i fɛn am ad, yu no, fɔ lɛ pipul dɛn go. A lot of people might not like Mr. Trump for various reasons. Yu ɔndastand? Bɔt na wan tin we kam pan leadership, yu kin count on Mr. Trump fɔ leadership. And I can tell you, i nɔ gɛt tu pipul in chaj o. Na in wan gɛt in chaj. He lets you know. Here is marching order. Yu gɛt di choice there. Yu either du am ɔ sɔmbɔdi ɛls kam tek yu. Okay. There are a lot of things we dɔn apin we yu ɛkspɛkt, yu no, aggressive leadership on the part of Mr. Bio. Bɔt in yon preoccupation we a de si, i mɔ wan pliz di international community, ɛn istri dɔn tɛl wi leaders dɛn we de put tumɔs dɛn op in di community, dɛn wan ɔp fɔ bi failed leaders dɛn. Bikɔs di rizin is, I mean, di wetin di international community tɛl, i nɔ de jive wit reality. Yu ɔl go na mi tɔk am jɔs naw. Di bread and butter issue, i nɔ de jive wit am. Na difrɛn tin dɛn de tɛl yu. Bɔt fɔ yu, lɛ yu ɔndastand, as prɛsidɛnt, yu gɛt fɔ, Mr. Kassim was never my friend, a nɔ bin lɛk am. Bɔt na wan tin i bin gɛt, i gɛt wetin yu kɔl meet the people tour. Once in a while, yu jɔs grap tide, o, tide a de go na Port Loko. I go de. O, tumara a de go na Segbema. Siaka Stevens, he visited virtually every part na Salone. But this cannot be said about Mr. Bio. It cannot be said about Mr. Bio. So dɛn, yu de aks se, we dɛn se lida, na bikɔs yu gɛt followers, yu gɛt pipul dɛn. Witawt pipul dɛn, yu nɔto lida. Mr. Bio in yon leadership na di Salone is more like na awtsayd mɔ in leadership de, ɛn wi dɔn de. So wetin Mr. Bio naw nid fɔ du fɔ dis 2-3 dez we lɛf fɔ am? Yu ɔl go bin aks di fundamental kwɛstyɔn early, wɛda i deserve a second term. Dat na di voters dɛn gɛt fɔ disayd dat. Dat, yu no, na di polling stations dɛn, we dɛn reaffirm the faith and the validity of the sanity of the ballot. Bɔt wi yon jɔb naw na fɔ tɛl Mr. Bio, nɔ, yu naw nid fɔ chenj di trajectory. Fɔ sɔm ɔf dɛn gay dɛn we de arawnd yu, dɛn nɔ ɛp yu, dɛn nid fɔ go. Chenj di sistɛm, aw dɛn kɔl am. Bigin engage di citizens dɛn, meet the people tour. Once in a while, call a press conference, dɛn address the nation. Tek kɔl, we yu go, lɛ dɛn, na ya, we di prɛsidɛnt tɔk na ya, dɛn de aks am kwɛstyɔn. Nɔ ɛkspɛkt fɔ gɛt ansa dɛn. Wet, I mean, lɛ dɛn gi yu wetin yu wan yɛri. Nɔ, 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 nɔ. Tek diverse opinion dɛn. Da we de yu ebul mek informed decisions dɛn. So dis na di prɔblɛm we dɔn mit Salone bikɔs ɔf di leadership we wi nɔ si na ya. Jɔs lɛk yu se, yu nɔ nid fɔ violate ɛnibɔdi constitution, bɔt yu nid fɔ ɔndastand se wi na a nation of laws na ya. Wi gɛt dis, so, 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 so. Ɛnibɔdi we venture outside, aw dɛn kɔl am, there are unintended consequences. Bɔt wi nɔ si leadership. So na de di tin dɔn brok dɔŋ. The lack of leadership we wi nɔ de si. Di only leadership we wi de si, leadership overseas. Ɛn we i kam bak, he doesn't report to we. I nɔ tɛl di citizen dɛn wetin i de du ɛn ɔl dɛn tin de. So the rest. So that's the way a luk am. Na di lack of leadership na responsible for this. So back to you guys. Thank you. And to you, Mr. Shilon, take it again. Well, in view of the fact that we get series of callers, let me just simply say I align myself with Professor Kutubu. I agree with Professor Kutubu. I think se there is a duty on the part of the president when he goes out like that, when he come, he owes the country a duty to hold a news conference and answer questions. Sometimes if wi wan kɔpi tins, dɛn kɔpi di rayt tin. Lɛk Professor Kutubu se, di State House exists. Dɛn kin gɛt rum fɔ correspondents dɛn ɔ reporters dɛn. Ɛn the Minister of Education or the president, the press secretaries kin kɔl ɛn aks ɛn set up a date ɛn lɛ di nyuz pipul dɛn kam ɛn dɛn kin conduct a civil thing. The other suggestion we mi gɛt to President Bio, I know he's the president and he has the power. He can stay out of Sierra Leone for 365 days a year, but it doesn't tell well on him. It doesn't reflect, it's not a good reflection. A nɔ no of ɛni kɔntri we prɛsidɛnt de go, we i kam, in sitizin dɛn nɔ no wetin i go fɔ, usay i de. Sometimes he is missing in action, whether i go vacation or not. In America here, under no circumstance. Dɛn wi nɔ ivin tɔk bɔt President Biden. Lɛ wi tɔk bɔt a mayor of a city na ya, let alone a senator or let alone a governor, let alone the president of the United States, go for 24 hours. Pipul nɔ no in whereabouts. In the American lingua, that ain't going to happen. It can't just happen because you don't run government that way there. You are the people's servant. Dɛn gɛt fɔ no usay yu de, yu owe am to dɛm. We yu nɔ du dat, ɛn yu gɛt contempt for the people we yu de rul bikɔs yu tink se yu nɔ accountable to dɛm. But there are many more statements I could make, but we get a lot of callers. We may not be able to take them all, but let we take as many as we can, you know. Okay, so caller, that's it. Good evening. Whoa, whoa. Good evening. Wetin na yu nem ɛn usay yu de kɔl? People's servant. Oh, okay. You can turn down. How are you? Na Abdul, I dey call from Australia. Yes, Mr. Abdul, go ahead, brother. What do you have for us? Okay. Yeah, di kwɛstyɔn fɔ se if Mr. Bio ɔ President Bio de bi di nɛks prɛsidɛnt, dat de nɔto di pipul dɛn gɛt fɔ ansa am. Exactly. Bikɔs wi gɛt a kɔntri wherein di institution we dɛn entrusted di responsibility fɔ mek dɛn luk afta di ilɛkshɔn, the integrity is doubtful. Pipul dɛn de go awt fɔ go vot ɛn tray fɔ chuz dɛn yon prɛsidɛnt we dɛn want, di pɔsin we dɛn fil se i ebul luk afta dɛm. Dɛn di institution we dɛn entrusted responsibility fɔ tek ɔp di voting process fɔ mek i conduct am, i nɔ de du wɛl. Instead, i gɛt fɔ tɔn rawnd fɔ gi wrong results. So fɔ tray chuz di bɛst prɛsidɛnt of di pipul we dɛn want, i go bi doubtful. Fɔ tɔk se Mr. Bio, i gɛt fɔ bi di nɛks prɛsidɛnt ɔ nɔt, dat de i nɔ de in the hands of the people dɛn or the voters. I gɛt fɔ bi in the hands of NEC bikɔs na dɛn gɛt fɔ select dɛn yon prɛsidɛnt we dɛn want, nɔto di pipul dɛn we dɛn vot fɔ. NEC credibility i nɔ gud anymore. Pipul dɛn want dɛn yon prɛsidɛnt, dɛn want dɛn yon ministers, or let me say honorable. Dɛn go out there fɔ go vot ɛn chuz udat dɛn want. Dɛn NEC de tek udat dɛn want. In any institution, let me say in a university, ɔl students de pe fɔ pas exams. Sɔmbɔdi de spay, dɛn nɔ kia. Dɛn gɛt fɔ prodyus a dɔktɔ we gɛt fɔ kil pipul dɛn na ɔspitul. Di sem tin, if pipul dɛn want sɔmbɔdi, dɛn se na dis wi biliv se i gɛt fɔ tek wi to di nɛks lɛvɛl. Dɛn di institution we dɛn entrust di responsibility fɔ mek dɛn luk afta dat, which is NEC, i gɛt di wan we in favour. Trust me, dɛn gɛt fɔ prodyus a prɛsidɛnt we nɔ gɛt fɔ gi awt wetin dɛn ɛkspɛkt. And this is what is going on. So what's the reason why pipul dɛn fɔ go awt fɔ go vot egen? Si, i nɔ gud. Wi nɔ go ɛva gɛt a prɛsidɛnt ya we de gi to di pipul, bikɔs di pipul nɔ ebul gɛt di prɛsidɛnt we dɛn want. Dɛn dɔn go exercise their rights fɔ go vot udat dɛn want. It could be C4C, it could be KKY or whoever. Bɔt bikɔs NEC gɛt dɛn yon wan, di wan we dɛn tink se dɛn gɛt fɔ du, dɛn jɔs go du formality of voting. Dɛn spɛn voters' mɔni fɔ natin, fɔ conduct an election. At the end of the day, dɛn gɛt udat dɛn want. Dɛn twist am the other way. Dɛn gɛt fɔ gɛt di rayt pɔsin fɔ rul di gɔvmɛnt. At the end of the day, dɛn se na di pipul dɛm, na di pipul dɛm. Una nɔ de lan. At least una gɛt fɔ go ɛksasayz una rayt, choose the right person, yɛs, di pipul dɛm de go awt fɔ go vot. Yeah. Wow, so at the end of the day, dɛn nɔ ebul prodyus. That's a good topic we wi gɛt fɔ kam ɔp wit. Thank you so much, Mr. Abdul from Australia. Wi gɛt fɔ kam ɔp wit da tɔpik de. NEC, is NEC the problem of Sierra Leone? Because the National Electoral Commission of Sierra Leone, wi gɛt fɔ kam wit da tɔpik de. That's a good one. Thank you, my brother. Next caller, please. Wetin na yu nem? Usay yu de kɔl frɔm? Hello, good evening. Good evening to you all. Yes, good. Yes, ma'am. Go ahead, please. Yeah, dis na concerned citizen we liv na Germany. Yes, concerned from Germany. Go ahead, ma'am. Duya, a wan lɛ una tɔk to Papa Gɔvmɛnt. Rayt naw, pipul dɛn de na Germany ɛn dɛn de sɔfa. Naw dɛn dɔn go pul gi dɛliget frɔm Sierra Leone, abawt 50 pipul, fɔ lɛ dɛn kam aydɛntifay Sierra Leonean dɛn na Germany. We dɛn dɔn aydɛntifay naw, dɛn dipɔt dɛn. Ɛn una no naw aw Sierra Leone de. Wi we de ya so, di af af tin dɛn we wi de gɛt, na in wi de sɛn fɔ pipul dɛn fɔ lɛ dɛn sɔvayv. Sɔm ɔf wi pipul dɛn de ya, dɛn de sɔfa. Dɛn de sɔfa rili, as una no. So wi dɔn sɔfa, wi dɔn pas na Agadez dɛn, lɛ mi se, wi dɔn pas na dɛzat, wi dɔn kam na Libya, wi dɔn krɔs di wata, wi dɔn sɔfa, wi dɔn kam insay Europe. Naw, Prɛsidɛnt Bio dɔn go sayn se dɛn fɔ dipɔt ɔl Sierra Leonean. So duya, pliz, VOS, wi wan lɛ una tek akshɔn, lɛ di ɛlda dɛn tek akshɔn, mek dɛn put full stop on this deportation ya. Rayt naw, ɛvribɔdi de in panik. Ɛvribɔdi de in panik. De sɔfa na rayt naw as a de tɔk so. So duya, a wan lɛ una tek akshɔn. Thank you all. Thank you very much. For those who don't know what's going on in Germany, wi yɛri dis na German pɔsin frɔm Germany de kɔl se a lot of Sierra Leoneans in Germany, dɛn se fɔ go aydɛntifay dɛn we de ɔnda dipɔteshɔn ɔ we fɔ dɛn dɔn sɛn lɛta dɛn to. Ɛn a yɛri wan ɔf wi sista dɛn on social media se, yu no, sɔmtɛm wi go gi fɔrina dɛn wi paspɔt, fɔrina dɛn wi stɔf dɛn we de lɛk tide, wi Salon pipul dɛn de. And these are people, some of them are law abiding, some of them, bikɔs we yu go na ɛnibɔdi in kɔntri, yu gɛt fɔ fala the law of the people of the country. Some of these people are law abiding citizens, bɔt dɛn nɔ ebul gɛt dɛn stand insay we dɛn dɔn go. Yu yɛri dis kɔla de tɔk ɔf aw dɛn travul, dɛn du di temple run, as dɛn kɔl am. Dɛn go frɔm Libya, dɛn krɔs di Mediterranean Sea. Sɔm de day de, sɔm wi de si aw dɛn de tɔcha dɛn. Some made it all the way to Europe and to Germany, all in the name of greener pastures. You know, all in the name of greener pastures. Naw dɛn dɔn go, for whatever reason, they are going through this. You know, some are good citizens, dɛn nɔ ambɔg nobɔdi, dɛn jɔs de go gɛt dɛn bred ɛn bɔta, dɛn de drɛg fɔ gɛt dɛn an to mɔt fɔ ebul fid dɛn pipul dɛn back home. And that is the sad part of it. Bɔt Mr. Kutubu, a nɔ no wetin yu go ebul put vɔys pan dis later on. But let we go to another caller. Caller, wetin na yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Come down your stuff. Hi, good evening. Anonymous. Yes, Miss Anonymous, hello. Go ahead, please. Yes, go ahead, madam. My sympathy to you, Madam Fadima. Yes. Mi yon tek fɔ tide, a dɔn lisin to ɛvritin we una de se, bɔt a biliv fɔ se wi nɔ de asɛs wi prɔblɛm dɛn na di kɔntri kɔrɛktli. Di rizin we mek a se so na dat mi yon kwɛstyɔn is, are we backwards because we don't have educated people or we don't have educated Sierra Leoneans? Wi gɛt pipul dɛn we go skul, and Sierra Leoneans are very intelligent, smart people. But what we lack in the country is development. Naw wi de tɔk bɔt free quality education, bɔt we dɛn pikin dɛn de bikɔm gradyuet, wetin na di job opportunities dɛn out there we de wet fɔ dɛn? So yu go skul, but then you don't land a job. It's like we yu du da intavyu fɔ di traders dɛn. Ɛn dɛn di ledi tɔk fɔ se, i se, we wi de go bay pɛpɛ, i se di frɛsh wan, wi de sɛl am 2,000. Di wan we ɔlmos de rɔtin, wi sɛl am 1,500. That's also like the quality of education. Yu dɔn go skul, but then you don't attain the highest, only fɔ lɛ yu ɛnd ɔp fɔ go gɛt a jɔb we nɔto in yu tren fɔ. Now, with the country going on this way, we need development. If divɛlɔpmɛnt nɔ de, i nɔ mata aw yu ɛdyuket pipul dɛn. If there are no jobs, there are no jobs. So di kɔntri de kɔntinyu fɔ go backward and backward and backward. Ɛn wi jɔs de bikɔm more victims of wicked and ungodly politicians. Bikɔs wɛnɛva dɛn kam, dɛn de kam, dɛn tif di kɔntri, rep di ikɔnɔmi, and then take the money and take am for their own good, instead of bringing in development, creating job opportunities. Bikɔs tru dɛn job opportunities dɛn de, pipul dɛn de lan more skills and everything like that. Ɛn i de opin mɔ doors fɔ mɔ job opportunities fɔ kam in. So yu dɔn go skul. When you ask, what is the benefit of education anyway? Is it just for me to be able to read and write? Shouldn't I be able to practice whatever education we a go fɔ, a ebul fɔ praktis am na Salon? Naw pipul dɛn go go skul, ɔnlɛs yu gɛt fɔ travul bifo yu kam mek yu mɔni. Why can't we do it in Sierra Leone? Way di gɔvmɛnt nɔ go put programs dɛn out there we currently are needed for the development of the country? Yu go tren lawyers. How many jobs dɛn de fɔ lawyers? Create skul programs dɛn we i bi se wi assess the current country in prɔblɛm dɛn. Wi kriet educational programs dɛn we bi se we pipul go in, dɛn lan, dɛn kin ebul kam awt ɛn takul dɛn prɔblɛm dɛn de ɛn bi ebul fɔ sɔlv dɛn prɔblɛm dɛn de. Dɛn wi go ebul fɔ muv ɔn ɛn bikɔm a better society. Back in the days, dɛn pa dɛn na fam. Oke, lɛ wi wok ad, wi sɛn wi pikin dɛn go skul. Di po pipul dɛn, dɛn dɔn sɔfa, dɛn dɔn sɛn dɛn pikin dɛn go skul, tinkin se education is the way out. But then the way out dɔn bikɔm a stagnated, filthy pit. Naw di pikin dɛn dɔn go skul, there are no jobs. It's been like that for the past 50 years. So it's the way we see the problem and the angle we wi de luk at am at, na de mi si se na in na di prɔblɛm. So this is just my contribution, and I hope we can look at this in a better way. Thank you. This is why, this is a young lady, bay in vɔys, a kin tɛl se na yɔŋ, very, very young person, very young Sierra Leonean, but every time she puts her points out, she makes it hit the nail on the head. They say we need development and opportunities, opportunities to grow, development. Wi de go lan buk, we yu lan buk dɔn, there's nothing to come back to, there's nothing to fall on, there's nothing, there's limited possibilities in Sierra Leone. Only a few amount of people de gɛt wetin dɛn de gɛt. Lɛ wi go to the next caller, please. This is heartbreaking. This is a heavy load. This is a heavy burden. But if we see it, we have to see it. In our minds, wi gɛt fɔ si am se i pɔsibul. Lɛk wi de tɔk of di ɔspitul we wi de se wi bil. We're gonna see it. We're still working on it. There are many, many, it's not as easy as we wi jɔs tɔk am. But there are mountains in front of us that wi gɛt fɔ klaym, sɔm wi gɛt fɔ klaym ova, sɔm wi gɛt fɔ brok dɔŋ. But it will come because let us believe in it, believe in it, lɛ wi si am, and it shall come to pass. Because whatever you see, you attract. Because if yu maynd si am, dɛn ɛnitin we yu si i pɔsibul. There's nothing that is impossible. There is nothing that is impossible. We can do it. You know, we can do this. So lɛ wi go to another caller, please. Caller, good evening. Wetin na yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm, plis? Mi na Pius Jalo. A de kɔl frɔm Kalangba Wala, na di Lokomasama Chiefdom, Port Loko District. Yes, Mr. Jalo, go ahead, sir. Oke, a de stat wit di security situation na di kɔntri fɔs. Sierra Leone lɔki, wi na lɔki kɔntri. If yu luk di statistics fɔ di policing, yu no, dɛn violence dɛn we pipul si se na violence, wi nɔ gɛt inɔf sikyɔriti fɔ sikyɔ satin sityueshɔn dɛm. If yu luk polis statistics na Sierra Leone, if yu luk di pɔpyuleshɔn, abawt 7 point sɔmtin milyɔn, yu de fɛn awt se ich wan polis de polis nearly up to 400 to 500 pipul dɛm we dɛn nɔ ebul polis dɛm. So na in mek if vayolɛns stat sɔmsay, polis nɔ ebul kɔnka am. Dat na wan. Nɔmba tu, dɛn tu pati ya, na wi pati dɛm. Dɛn wan na so dɛn de. Dɛn tu, na dɛn de rɔn da kɔntri de. No ɔda pati nɔ ebul kam tek ova. Ɛn na jɔs lɛk Amɛrika so, we Amɛrika dɛn gɛt Republicans ɛn Democrats. Dɛn pati de, ɛniaw yu yɛri dɛn na Amɛrika, wan tek ova, wan go bak. Sɔmbɔdi mɛnshɔn se NEC nɔ credible. Yɛ, if yu se NEC nɔ credible, na di pipul dɛnsɛf sɛf nɔ credible. If yu no se di kɔmishɔn we de kɔndɔkt ilɛkshɔn nɔ credible, nɔ go awt fɔ vot. If pipul dɛn sidɔm, dɛn nɔ vot, ɔlman nɔ go de, dɛn go fɛn a sɔlyushɔn fɔ lɛ NEC bikɔm a credible institution. Bɔt dɛn sem pipul ya na dɛn de kɔmɔt bak go bypass, go vot tu tɛm, tri tɛm, fo tɛm. Ɛn NEC de mek a disishɔn based on di mɔni we dɛn de spɛn. If Salon pipul dɛn want mek dɛn avɔyd NEC, oke, una avɔyd NEC, lɛ wi chenj di kɔnstityushɔn se yu rɔn 7 ia, afta 7 ia, yu pati nɔ kɔntɛst naw, go, lɛ ɔda pati kam. Bɔt mi biliv se na di pipul dɛnsɛf sɛf na dɛn kɔrɔpt, Fadima. Pipul dɛnsɛf sɛf, kɔrɔpshɔn de na wi blɔd, i de na wi DNA. So na in mek wi nɔ ebul du natin. We yu stat sɔntin, yu de go sɔmsay na Salon, we yu nɔ put yu pan na yu pɔkit fɔ gi, yu no wetin dɛn de tɛl yu? Dɛn se yu na munku. A go Road Transport fɔ go rɛjista motoka, a nɔ go de na di layn. Di ledi tɛl mi se na we a kɔmɔt ɔplayn. I se, usay yu kɔmɔt? Na a se na Wala. Na in se na in mek so yu nɔ no wetin de go ɔn. Yu no, mi wan go mek layn o, bikɔs na ɔplayn a kɔmɔt. Dɛn bigin provok mi. So di kɔrɔpshɔn de na dɛn DNA. Di ledi, di pɔsin we kɔl frɔm Germany, yɛ, dɛn de strɔgul de, bɔt gɛs wat? Na Wala a de so. A de du mi famin, a de du agrikɔlchɔ, a de it frɛsh fish, a de gɛt kasada. Yu no, mek dɛn tɔn bak na ya, mek dɛn, yu no, lɔ de na satin kɔntri se if di kɔntri dinay fɔ mek dɛn ritɔn dɛn sitizinship, dɛn de penalize dɛm. If yu rimɛmba, sometimes back in America, Salon dinay fɔ dipɔt satin pipul dɛm. America put sɔm sanction ɔn wi na ya na Sierra Leone bikɔs wi de dinay wi sitizin. If Germany rikwɛst am de, nɔto Maada Bio, dɛn jɔs gɛt fɔ aksɛpt fɔ dipɔt dɛm bikɔs sɔm ɔf dɛm, dɛn de distɔb Germany gɔvmɛnt. Gɔvmɛnt de spɛn mɔni ɔn dɛm. Dɛn sikyɔriti bikɔm a trɛt. So mi, a de tɛl ɔl Sierra Leonean, una kam naw, lɛ una kam jɔyn mi na Wala. Lɛ wi du famin, wi de prodyus rɛs. Rayt naw, na tɛm fɔ plant rɛs. So na mi o, a no se mi tɛm dɔn dɔn. Bɔt Fadima, thank you. Ɔl tin nɔ gud fɔ yu. Usay yu de, kam bak naw, lɛ wi du famin. Mr. Jalloh, thank you, sir. Thank you. I need you, I need fertilizer dɛn fɔ mi grɔn. So mi yon rɛs go tan lɛk yu rɛs. Thank you so much. Yɛs. The land is so fertile. Wi nɔ nid fatalays. Wi de plant Wala rɛs. We yu go Freetown naw, wi rɛs yu de si de sɛl pas English rɛs we de kɔmɔt China. Yeah, okay. Thank you so much, sir. Thank you. Ɛn ɔlso, wi gɛt Wala rɛs lɔng tɛm. Dɛn bin de gɛt Wala rɛs, dɛn gɛt rɔf rɛs, we pipul dɛn bin de bay. It was just like a very, you know, kind of special rɛs we yu it am, yu gɛt richnɛs. Ɛn dɛn rɛs dɛn naw, dɛn se di wan Pusawa naw, dɛn gɛt dɛn rɛs dɛn we nɔ ivin swit sɛf we yu de it am. A lɛk aw yu sup swit, se di rɛs yu nɔ de it nɔmɔ fɔ bɛlɛful. But let's go to another caller. Good evening, caller. Wetin na yu nem ɛn usay yu de kɔl mi frɔm? Yes. Hello, good evening. Frɔm mi yon say na Freetown, Concerned Citizen. Yes. Yes, Mr. Concern, go ahead, sir. Yes, I joined the program late, so mi go jɔs rispɔnd to di ɛdin we a si as the title of the program, se if this regime or this administration deserve a second term. For me, the answer is no, for a simple fact. Wɛl, oke, wi ɔl no di stet ɔf wi kɔntri. Di wan dɛn we ebul cipher the facts from fiction and all the rhetorics of politicians, dɛn nɔ bɔku. So fɔ lɛ wi ebul no ɔ ɛgzamin ɔ determine the state of affairs is very, very difficult because very few pipul ebul mek da ditamineshɔn de. Ɛn Di majority ɔf dɛn few pipul dɛn we go mek da determination de, na dɛn de lay bak bay di rest of the populace, propaganda and all other things bikɔs dɛn wan maintain di status quo. Bɔt rili, if wi ebul gɛt di kayn critical mass we go vot dis gɔvmɛnt awt, wi go sɛn a very, very clear message to dɛm se enough is enough. Dɛn nɔ de pafɔm. The state of affairs, the economy, ivin discipline we pipul dɛn de fil se at least dis man na ex-military man, i go ebul instill discipline. Na Freetown wi de, man. If yu kam Freetown, yu si wetin de go ɔn, yu go no se discipline de out of the window. So if di economy nɔ de go wɛl, discipline nɔ de, things are hard, dɛn a nɔ si way wi fɔ gi dis gɔvmɛnt a second time. Dɛn nɔ deserve am. Ɛn naw, di whole essence we mek, ɔ di main reason why wi de gɛt dis hardship in this form, na di kayn revenue mobilization drive we dɛn tek, which is good if dɛn bin yuz di mɔni egen to wi di pipul we dɛn de tek am frɔm. Bɔt di disconnect ya, dɛn de tek di mɔni frɔm wi, instead of dɛn put am back into the system fɔ fuel di economy ɔ fɔ drive growth, dɛn de pe dɛnsɛf wɛl, dɛn increase salaries, buy brand new SUVs, travel, dɛn dɛn stil de balans. So yu de si se there is this disconnect. Taxes dɛn de go ɔp, electricity, naw yu bay layt bifo yu mara, i dɔn dɔn. Bikɔs dɛn want di mɔni. Dɛn de fɛn am ɔl kayn we through overtaxation. Yu si, bɔt we dɛn gɛt di mɔni, wetin dɛn du wit am, na de di fraud kam insay. Dɛn nɔ de put am back into the system fɔ fuel di economy, bɔt dɛn de yuz am fɔ pe dɛnsɛf wɛl, siphon the balance to foreign banks. So if dɛn de rul wi dis kayn we, wi nɔ biliv se dɛn deserve a second term. Na mi yon candid opinion. If wi root dɛm ɔ wi vot dɛm awt, wi go dɔn sɛn strɔng mɛsej. Di disappointing say na dat, it's either APC or SLPP. Bɔt lɛ wi se wi pul SLPP naw. Wi no se APC bak rɔtin. Bɔt dat wi dɔn sɛn signal to dɛm naw se if una bak kam ɛn jɔyn di sem rottenness, lɛ wi gi dɛn 5 5 ia. A tɛnk una. Thank you so much. That's a caller from Freetown. Lɛ wi tek wan mɔ caller fɔs, dɛn lɛ wi kam to Mr. Shilon. A no se yu dɔn yɛri wetin dɛn dɔn se, wetin dɛn se, bɔt dis is the Voice of Sierra Leone, na Salone pipul dɛn de tɔk, ɛn wi de mek shɔ se wi de sɛn am to dɛn, dɛn de yɛri am. Na Salone pipul dɛn de tɔk. Dis na Sierra Leonean, ɛvribɔdi no usay i de mɔnaram, ɛvribɔdi no aw i de si. Wi ɔl nɔ de si wan say, wi ɔl nɔ de si ples. Bɔt wetin wi de tray fɔ du insay the Voice of Sierra Leone, na aw wi de bring pipul dɛn kam fɔ lɛ wi kin ebul ɔndastand one another, lɛ wi fɛn solution to di prɔblɛm. Ɛn tide, a no se Sierra Leone pipul dɛn dɔn tɔk fayn fayn wɔd dɛn we wi go sɛn to dɛn. Udat gɛt yes, mek i yɛri. Anyway, next caller, please. Good evening. Wetin na yu nem? Usay yu de kɔl frɔm? Na Miata. Yes, Miss Miata, go ahead, please. Yeah. Yeah. Okay, so mi contribution we a gɛt, first and foremost, a wan jɔs se di prɔblɛm na Sierra Leone na hypocrisy. Na hypocrisy, na in bɔku na da kɔntri de. Sɔmbɔdi go dɔn go skul, i dɔn kɔmɔt kɔlɛj, i kam. Di fɔs tin we de apin, di wan dɛn we nɔ go skul ɔ udat bin dɔn de wok, probably in senior fɔ am. We i kam, di fɔs tin we i de du, i wan bil os, i wan bay motoka, i wan gɛt di most expensive tins dɛn fɔ wɛr at the same time. Kɔrɔpshɔn dɔn stat. Ɛn wi de in a society wherein pipul dɛn de si udat de de in a corrupt act, se, "A, dis na in bɛtɛ o." Dɛn yu we nɔ de involve pan dɛn corrupt act dɛn, dɛn de tek am se yu nɔ siriɔs. So wetin yu de ɛkspɛkt? Dɛn de ɛnkɔrej kɔrɔpshɔn. Di kɔrɔpshɔn de stat frɔm di grassroots. So i go difikɔlt fɔ lɛ dɛn curb kɔrɔpshɔn na di kɔntri bikɔs dɛn ɔlwez de luk at sɔmbɔdi we kɔrɔpt se na in na di bɛtɛ pɔsin. Bikɔs, e, yu no se i jɔs dɔn kɔmɔt kɔlɛj, yu no se i dɔn bil tu os, i jɔs dɔn kɔmɔt kɔlɛj, i dɔn bay tri motoka. Yu si di kayn motoka we i de yuz, i dɔn put in pikin ɛkspɛnsiv, ɛkspɛnsiv skul we de pe 3 milyɔn fɔ tam. we in salari nɔ rich 3 milyɔn. So na de di kɔrɔpshɔn stat. Ɛn di sɛkɔn tin egen we mi de tɔk, a se, di ipokrasi. Wetin mek a se ipokrasi? A dɔn lisin to una ɔl we una de tɔk. Di prɔblɛm nɔ stat wit Siaka Stevens. Wetin mek a de se APC ɛn SLPP dɛn gɛt tu pati dɛn, nɔto di pati dɛn gɛt di prɔblɛm. Na di individyual dɛn we de de, ɔldo na dɛn mek ɔp di pati, dɛn individyual dɛn de dyurin Papa Sheki in tɛm, frɔm wetin mi rid na istri, if yu chɛk, na pipul dɛn we bin de, we leta ɔn transfa to SLPP ɔ we bin de SLPP transfa kam na APC. Na di sem pɔlitishan dɛn de rotet amɔng dɛnsɛf. Ivin we Ernest Koroma bin de de, yu si pipul dɛn we de na dis prɛzɛnt gɔvmɛnt we bin de wok wit Ernest Koroma, ɛn na di sem pipul dɛn, na di sem kɔrɔpt pipul dɛn. Wetin dɛn de du? Dɛn jɔs de sakyulet, de go rawnd ɛn rawnd. We dɛn kɔmɔt na dis pati, dɛn go na da pati, na di sem pipul dɛn. Sierra Leone, di mɛntaliti naw nid fɔ chenj. If wi nɔ chenj wi mɛntaliti ɛn wi beg Gɔd, lɛ wi beg Gɔd, lɛ Gɔd gi wi, lɛ Gɔd dayrɛkt wi. Bikɔs mi, fɔ mi, una ɔlwez, una si wi de yanda, so a gi yu krɛdibiliti bikɔs wetin du? Na yu de tɔk witawt fia ɔ fevɔ. Yu de kɔl di tins bay dia nem. Wi dɔn yɛri ɔdio na soshal midia. Kutubu we de tɔk so, wi dɔn yɛri we Kutubu de tɛl pipul dɛn na Kailahun mek dɛn vot fɔ SLPP kandidet. Like, you cannot do that. So mi, na mi opinyɔn da wan de. I gɛt di pati we i de sɔpɔt rayt naw. Ɛn we i sidɔm de, wi ɔl no se na SLPP i de sɔpɔt. So i nɔ gɛt fɔ tɔk ɛnitin we kɔntrari, we go go agens SLPP. Bikɔs wi dɔn yɛri am na ɔdio. Wi dɔn yɛri am. I dɔn tɔk na ɔdio, de ɛnkɔrej votas dɛn, i nɔ lɛf dɛn lɛ dɛn yuz dɛn yon diskrɛshɔn. Ɔl dat de na kɔrɔpshɔn. Ɛn dat na pɔlisi. Ɛn Allah subhanahu wa ta'ala et da wan de. Na mi yon kɔntribyushɔn dis fɔ tide. Oke, tɛnk yu, Miata. A gi Kutubu. Lɛ wi tek wan mɔ kɔla, dɛn a gi Kutubu chans fɔ lɛ i rispɔnd to yu, Miss Miata. Thank you so much. Caller, good evening. Wetin na yu nem ɛn usay? Oke, so Professor, wi dɔn lɔs da kɔla de, wi anɔda kɔla. Lɛ mi go to yu bifo a go to Mr. Kilo. One of the callers, Miss Miata frɔm Pennsylvania, dɔn mek a stetmɛnt. A nɔ no. Wɛl, one of the beauties of democracy, pipul dɛn gɛt di rayt fɔ se ɛnitin we dɛn want se. Ɛn, yu no, yu lɛf am lɛk dis na wan ɔf di tin we wi de ɛnjɔy, espɛshali na Amɛrika, lɛ pipul dɛn tɔk wetin dɛn want tɔk. Ɛn wɛda yu opinyɔn valid ɔ nɔt, to mi, dat de akadɛmik. Na yu opinyɔn dat. A rɛspɛkt yu opinyɔn. So lɛ wi muv fɔwad. And thank you so much. Thank you. Bɔt mi want se sɔntin to dat too. Kutubu is a voice on social media. Ɛn if yu de lisin to Kutubu, my sista, a nɔ de difɛnd Kutubu, bɔt a de spik di trut, wetin a no ɛn wetin a sabi. And God is my witness. Kutubu bigin wit APC. Nɔto tide Kutubu dɔn bigin opoz di tin dɛn we dɛn de du na APC. Ɛn Kutubu biliv se we sɔmbɔdi du rɔng, if wi wan push di dimɔkrasi ɔf wi kɔntri go bifo, wi gɛt fɔ fiks dis prɔblɛm ya. Kutubu na Mɛnde, bɔt na Fourah Bay i gro ɔp. So i nɔ ivin gɛt Mɛnde kɔnɛkshɔn tumɔch ɔ wɔtɛva, bɔt pipul dɛn kin misɔndastand am se bikɔs na Mɛnde, ɔtomatikali na SLPP. Dis 2018 ilɛkshɔn, Kutubu na NGC i bin de in the beginning, te i kɔmɔt insay de. Kutubu nɔ wan de kam awt se a de fɔ APC, a de fɔ SLPP. Na NGC i bigin sɔpɔt, bɔt we i si se tins nɔ go di we we i ɛkspɛkt am fɔ go, i pul insɛf kɔmɔt de se, "I am not supporting NGC." Kutubu dɔn go afta the former president. Kutubu rayt naw, if yu yɛri di ɔdio dɛn, i de go afta dis administreshɔn ya. I de tɛl Prɛsidɛnt Bio ɛvri de for the past whatever, i de ama ad ɔn Prɛsidɛnt Bio, ɔn di tin dɛn we Prɛsidɛnt Bio de du, we nɔ rayt, we rɔng. I de spik awt. Bɔt if yu nɔ ɔndastand, sometimes wi ol ɔn to di ol tin dɛn se, bikɔs i bin se dis, min se i se dat. Ɛn a tink da audio de we i de tɔk, i bin de tɔk se i gladi we dɛn rijɛkt, if a kin ɔndastand, if mɛmri kin sav mi rayt. A beg padin if a nɔ de se am rayt, if una gɛt di audio or whatever. Bɔt a tink i bin de tɛl di pipul dɛn se tɛnki fɔ we dɛn vot na Kailahun fɔ sɛn a mɛsej. A tink na dan de, a nɔ mɛmba ɛgzaktli egen. A nɔ want fɔ lay. Bɔt if yu ɔndastand Kutubu, Kutubu kin ɔlwez tɔk, a nɔ gɛt no pamanɛnt frɛn, a nɔ gɛt no pamanɛnt ɛnimi. Mi ɛn Kutubu kin disagri pan tin dɛn. Sɔm tin dɛn de we Kutubu kin tɔk, a de kɔl am, a se, a, mi, a nɔ agri, so a gi am mi yon point of view, aw a si tins. Wi de tɔk. Bɔt Kutubu in pashɔn, if Kutubu gɛt we bifo Kutubu day, Kutubu wan si a bɛtɛ Sierra Leone, da Sierra Leone we as a no am, bikɔs a no Kutubu sins I was little. Kutubu gro ɔp na Fourah Bay. Kutubu gro ɔp wit mi ɔnkul ɛn anti dɛn. Dɛn ɔl go skul Prince of Wales. Mi ɔda ɔnkul dɛn udat go FSLG, udat go Prince of Wales, udat go, mi anti ɛn mi ɔnkul dɛn udat go Alford School. So sɔmtɛm a tink wi vɛks, wi de vɛks bikɔs we Kutubu adrɛs sɔmbɔdi we wi lɛk ɔ tɔch wetin wi lɛk, wi nɔ kin lɛk am. Bɔt dɛn we i go to di ɔda say, di ɔda say, nɔto yu wan gren de, wetin dɛn kɔl. Sɔmtɛm as wi de go in layf, wi de gro. Mebi sɔmtɛm dɛn wi kin mek a stetmɛnt we leta ɔn, 3 years down the road, wi na a difrɛn pɔsin, bikɔs at that moment, mebi na so a tink. But now I am a new creature, I am a new person, and I see things different. So sometimes words are very, very kind of thing we de sow seed ɛn we vɛri pipul kin ol ɔn to words. Bɔt wi mɛmri sometimes is very, very, yu no, kin tin we de ol wi fɔ lɛ wi si wetin di nɛks tin de du ɔ wetin de mek. Bikɔs mi de gi Kutubu di krɛdit dat i dɔn go afta jɔs wan pɔsin, he goes after both. He goes after both. I dɔn dil wit Prɛsidɛnt Bio. I dɔn dil wit di ACC. I dɔn dil wit Fatima Bio. I dɔn tɔk ɔl kayn stɔf bɔt ɛvribɔdi ɛn ɛvritin. So a nɔ go kɔl am one-sided. It might seem as a perception to you, yu gɛt di rayt, Miss Miata, na so yu si am ɛn yu kɔl am lɛk yu si am, you know. That's how you see it, and you have a right to it. Bɔt a want fɔ ashɔ yu se, sometimes even when Professor go kam tɛl mi, "Fadima, dis a nɔ agri," wi go go back and forth. Mr. Shilon, wi go go back and forth. Wit wi tɛknikal tim, wi go go gɛt back and forth. Aw fɔ prizɛnt sɔntin, aw fɔ mek am so ɛn mek am so. Ɛn mi, bikɔs na mi na di ed host, a se, "Let us do it." A nɔ want no filta. A want bi rial. A don't want to make all this protocol, all this political correctness, because political correctness is what makes, you know, the things not, because everybody is sounding to their own tune, to their own circle, what's best for them, what's best for the other person. Everybody is into everybody. But the mission here to me, ɛn a kin se fɔ dis tu jɛntulmɛn dɛn, that the mission here to us is Sierra Leone, for a better Sierra Leone. For a better Sierra Leone. So my sister, a sad that you feel that way, bɔt a tink yu fɔ go bak ɛn lisin to ɔdio dɛn, lɛ wi luk biyɔn mebi sɔntɛm wan ɔdio ɔ tu ɔdio we sɔmbɔdi se, bɔt dɛn lɛ wi kam bak to watch the pattern now. Did he change frɔm usay i bin de, or did I change frɔm usay a bin de, ɔ Mr. Shilon chenj frɔm usay i bin de? Because in life we grow, we open up, we come out of our comfort zone, we see difrɛn tin dɛn of life, and we grow. Bikɔs if wi stil de na wi comfort zone, wi stil de wit dɛn pati ya, because there are good people in both parties. They are decent people. And one of the caller, I think it's the one from Arizona, di kɔla frɔm Arizona, we tɔk se i dipɛnd ɔn udat dɛn de put nɛks. Because there are decent people in both parties. Mi se, if dɛn bring nyu pɔsin, nyu fes, bring nyu fes. There's a coalition going out there. Dɛn kin bring nyu fes. Ɔ sɔm pipul go vot President Bio in again. But then they talk about the neck. Wi gɛt fɔ go pan dan de, gɛt fɔ tɔk on dat de, aw wi gɛt fɔ prizɛnt dis, di NEC. Because that's a big point there we Abdul from Australia tɔk of the NEC. The National Electoral Commission na Freetown, na Salon. Bikɔs frɔm we a smɔl, a no se dɛn de stɔf bɔks. A no se dɛn de vot ɔnda pipul dɛn nem. A no te tide dɛn de du di sem tin. Wi nɔ ebul gɛt stret fɔ ebul fɔ gɛt fri ɛn fia ilɛkshɔn. Ivin dɛn kɔntri ya we wi de, dɛn gɛt glitches dɛn, dɛn gɛt tins dɛn we bin apin bitwin Gore ɛn Bush fɔ di balɔt. Dɛn tray fɔ fiks am. Dɛn de tray fɔ fiks ɛvri de. Wi yɛri fɔ dis pas ilɛkshɔn we pipul dɛn de se voter fraud, voter intimidation, voter dis, voter dat. Dɛn gɛt dɛn little little glitch dɛn de we ɛvri tɛm wi de tray fɔ fiks. Bɔt so di NEC fɔ gɛt fɔ riprizɛnt the vote of the people. Dɛn gɛt fɔ kɔnt. Bɔt dɛn we yu go na di substations ɛn usay di voting polls, naw dɛn de put ɛvri pati, dɛn de put dɛn pipul dɛn insay de fɔ riprizɛnt ɛvri pati we gɛt we dɛn kɔl, dɛn dɛn gɛt indipɛndɛnt pipul dɛn we de go rawnd dɛn vot. But the NEC, can the NEC be the problem of Sierra Leone too? Wi nɔ no. Wi gɛt fɔ aks da kwɛstyɔn de. Mr. Shilon, sir, I pass on to you. Well, thank you so much, Ms. Fadima. Like I say, the issues are so many, and we get so much opinion, we on the panel, as well as the callers. So sometime one just has to just say, okay, wi go ol sɔm ɔf dɛn tin ya fɔ nɛks tɛm. So as far as I'm concerned, because there was one issue we wi nɔ tɔch, ɛn i gud, bikɔs na di issue of primary, whether the system needs to be changed to a primary system, bɔt na fɔ nɛks diskɔshɔn. But thank you so much, di kɔla dɛn. In my view, I hope they enjoyed the show. And until next time, thanks for joining us. That's all I can say at this point. Professor, your last word, sir. Wɛl, a ɔlso want fɔ jɔyn Mr. Shilon ɛn tank ɔl wi lisina dɛn. Ɛn bay Gɔd pawa, nɛks Sɔnde egen, bay Gɔd in pawa, wi go de ya. And to me, I say again, thank you so much, because without una, ɛvri Sɔnde, una de kam jɔyn wi fɔ lɛ wi tɔk issues. Wi de lan frɔm each other. Wi de tray fɔ kɔrɛkt wi mistek dɛn. Wi nɔ klem se wi bi pafɛkt. We are all human. We make mistakes. Sometimes we have our biases. Sometimes, bɔt wi de tray fɔ di biases, fɔ bi fair, yu no. Ɛvribɔdi gɛt a favourite. Makombra sɛf we bɔn in pikin, i gɛt favourite pikin by the way we di pikin de biev ɛn by the way we i nɔ de biev. So life sometimes is about so. So I listened to a man, a want lɛf dis wit wi. Yu no, di we we wi kɔla dɛn ɔl dɔn kɔl, dɛn dɔn put dɛn yon input into am. Ɛn dis na tin dɛn we wi go go bak, wi de lisin to, and then we come out with tɔpik dɛn, you know. And to the people in Germany, I say, you know, I mean, I don't know if Kutubu go tek da ɔfa de and whatever, but it is what it is. Pipul dɛn dɔn sɔfa, pipul dɛn dɔn kam. Bɔt we wi gɛt bad pipul among us, we wi gɛt pipul dɛn we nɔ de du di tin dɛn we dɛn sɔpoz fɔ du, ɔda pipul dɛn, inosɛnt pipul dɛn de sɔfa. Na di sem tin de apin na wi kɔntri, we wi lida dɛn de, dɛn nɔ de du wetin dɛn sɔpoz fɔ du. Di kɔntri de sɔfa, di pipul de sɔfa, di kɔntri wi nɔ de gro, wi stagnated. You know? So, you know, wi de pre fɔ bɛst fɔ apin to the people in Germany. But in life, dɛn se ɛvritin, mebi i nɔ de apin to mi, dɛn go se, "O, bikɔs nɔto yu i de apin to." There was once upon a time when I came to America, a nɔ gɛt grin kad. Dɛn wan dɛn we de kam naw, dɛn gɛt grin kad, bɔt dɛn nɔ no wetin yus fɔ du wit am. I came in 1985. I came as a student and I came as a whatever. I didn't have a green card. We had to struggle fɔ gɛt wi grin kad. Wi valyu wi grin kad. We had to go hoops and loops, but people are coming out with their papers, but yet they still decide nɔ fɔ du the right things of wetin dɛn kɔl. They came, yu kam ya, yu lɛf yu kɔntri, se yu de kam fɔ kam bɛtɛ yusɛf, but yet wi de pan bad tin dɛn we wi de du. Let's don't take nothing for granted. They say in all things, that's what religion teaches, and even the Hindu religion and whatever, in all things, lɛ wi luk, tray fɔ fɛn di gud in am. Yɛs, mebi sɔntɛm yu bin de na Germany, yu no, yu de strɔgul, yu de whatever, bɔt i stil bɛtɛ usay yu de. Bɔt sɔntɛm we yu rich na Salon, doors go opin fɔ yu. A gi yu a stori ɔf da gay we dɛn de kɔl Mosire Fadika, late Mosire we day, Super. Na wi ɔl gro ɔp, na wi ɔl gro ɔp togɛda. He was my friend. He could not be in America because of immigration problem we dɛn kɔl freedom. I go Freetown. Look at the millions he played with. Look at the status he get. Look at the things he get. Good things can come out of bad things. I'm not saying it's okay, but I'm just giving you word of comfort. Dat luk am se, yu no, yu dɔn yus fɔ de yanda. Yɛs, i at fɔ lɛ yu lɛf ɛn whatever. But sometimes Gɔd de rɛdi, ɔ di universe de rɛdi fɔ opin doors for greater opportunities if you get the willingness and if you get the discipline fɔ keep pushing and keep your head up. A lisin to wan Indian man, he's a guru, yu no, ɛn i se sɔntin. Ɛn a wan lɛ wi go wit dis stori ya. Una lɛ wi ɔl kɔnsida dis stori to wisɛf. I se we yu gɛt yu mɔt, yu nos de na ya, yu mɔt de na ya. I se, bɔt we yu sidɔm 2 dez, nɔ brɔsh yu tit. I se, look the distance from the nose to the mouth. I se the distance from the nose to the mouth, i nɔ fa. I se, bɔt if yu de 2, 3 dez, yu nɔ brɔsh yu mɔt, if bɔku pipul dɛn de arawnd yu na di rum we yu de, di pipul dɛn ɔl go no se yu mɔt de smɛl. Bɔt yu we gɛt yu mɔt, yu nɔ no se i de smɛl. Bikɔs wetin du na yu mɔt. Bɔt yu no se ɛvritin ɛls, ɔda pipul yon mɔt de smɛl. Bɔt yu nos to yu mɔt fɔ ebul mek yu smɛl, bɔt wi nɔ de no se wi de smɛl. Wetin na di stori we i de tray fɔ tɛl wi? Lɛ wi wok ɔn wisɛf, lɛ wi wok ɔn wi yon fɔlt, lɛ wi wok ɔn wi stɔf fɔ be a better good for the whole, because we have to work on ourselves. Wi gɛt fɔ wok ɔn wisɛf, lɛ wi sach wisɛf, lɛ wi si wi wiknɛs, lɛ wi si wi strɛnt, wok ɔn wi wiknɛs ɛn stand ɔn wi strɛnt. If mi kɔmpin nɔ ebul fɔ tinap, mi yon strɛnt go ɛp am. Insɛf, yu go bring mi ɔp wit yu wiknɛs, mi wiknɛs, tray fɔ elevate mi. Lɛ wi cultivate da attitude de, da attitude de, bikɔs we wi kia fɔ our neighbors, we wi go na pawa, wi want gud tins fɔ apin to pipul. And I always take Rawlings as an example because that word that he said, I was flying up in the helicopter and I looked down, I say, why people? That's what drove him to that change we Ghana de ɛnjɔy tide. Dɛn gɛt ɔda lida dɛn we fala, bikɔs yu gɛt fɔ sɛt di stej fɔ lɛ pipul, provide the environment, conducive environment fɔ lɛ pipul thrive. Wi gɔvmɛnt, lɛk aw a lɛk wetin di ɔda kɔla se frɔm Australia. I think Abdul from Australia, i se, neck is the problem. Is neck the problem? Bikɔs wi dɔn si we dɛn de gi ilɛkshɔn to ɔda pipul dɛn. Wi dɔn si we kɔnfyushɔn de si. Wi dɔn si tɛnshɔn dɛn we nɛk de favour di pati in pawa agens di wan we nɔ de in pawa. Wi dɔn si bɔku bɔku tins dɛn. Wi pipul dɛn, wi gɛt fɔ bil integrity. Wi gɛt fɔ bil disiplin. Wi nɔ gɛt disiplin. Bɔt una go wit da stori we a lɛk. Lɛ wi tray fɔ smɛl wi mɔt dɛn. Lɛ wi luk wisɛf na di mirɔ ɛn lɛ wi ebul fɔ tɛl wisɛf what is our problem, aw wi go fiks di prɔblɛm and become a better you. Because when you become a better you, you become a better help. Because in the plane, dɛn tɛl yu se, if the plane is going down, a no se wi ɔl dɔn travul, most of us, yeah, bikɔs wi ɔl de na pipul kɔntri, ɛn, yu no, ɛn sɔm pipul de na Freetown, sote dɛn nɔ go yet. Bɔt yu dɔn wach muvi we dɛn de tɛl yu, if the plane is going down and you're sitting next to a child, or anybody else we nid ɛp, make sure you put the oxygen on yourself first, then yu go bi strong enough fɔ ɛp di chayld. And I asked the question one day, why? Why? That's my child. I gotta help them. If I'm not strong, I can't help my child. A gɛt fɔ protɛkt misɛf bifo a protɛkt di chayld. You know? So wi gɛt fɔ luk awt fɔ one another, bɔt wi gɛt fɔ bi our best and our better self. Wi gɛt fɔ bi our highest self bifo wi fɔ ebul si ɛn bifo wi fɔ ebul spik truth to power. So a lɛf una ɔl til nɛks wik. Wi ɔl de by the grace of God, go mek a difrɛns. go chenj sɔmbɔdi in layf, go speak kind words. Lɛ wi chenj. Lɛ wi chenj frɔm di anga. Lɛ wi heal frɔm di pen. Lɛ wi lan forgiveness. Lɛ wi tray. Lɛ wi nɔ bi slev to di pɔsin we dɔn hurt wi, bikɔs wi being slave instead of us being the master. Naw wi dɔn bi slev to di ɛnimi, to di pɔsin we na wi ɛnimi, we bin dɔn se wɔd ɔ we bin dɔn du dis. Wi kɛri da bɔdin ɛn wi wasting our lives away. Lɛ wi chenj. Lɛ wi gro. Wi want a bɛtɛ Sierra Leone. Wi want a Sierra Leone we de gro. Wi want wi pipul fɔ ɛnjɔy the basic necessity of life. So a lɛf una ɔl na Gɔd an. Go bi yu yon byutiful, go bi yu yon yu, like I always say. If yu si a de shayn tide, nɔ jɛlɔs mi, go wok on yusɛf. Tumara, na yu yon tɔn fɔ shayn, di san go de ova mi, di klawd de ova yu. So I love you all. Remember, God is love. Go be that light. So till nɛks wik, wi kam bak. I say I salute you all. Good night. I love you all. Fadima, I'm out. Thank you.